Pato apang kisa. May at nusan ko abambantayan ti asawa kidayan na. Ano maliklikak, dagiti damdamagan na kaniyak. Kunak lang amin no natay din jask. Iso nagpakpakawanak. Kapoy tinaaramid ko abasol. Di mo timbagbaga ni Chloe. Kunak langit din no anya ti maganak nangayaban na kanya. Kayam. Di pa nakalasa tante nanay ti paggad. Pato apang kismanan. Di buyong. Iso to'y umawawag. Napipiyapay nga iso ti kasarsaritak ng di asawag. Hello, buyong. Mayor, agdaak ita dito'y hideout tayo. Kat nakasarita kung dagiti tao tayo. Nasayaat no kasta. Kat, nakasaga na dan? Wan, Mayor, itay pa nga anuwarda dagiti at kakabilag na armas da iti armory. Good. Imbagam ka di madlang, ngagpamarang kayo at tulisan, iti iraraot yo ti balay, dadon holyo. Wan, Mayor, Sigurado lang hindi amar bati marukong na idaramidin yon to. lakad day, Mayor. Kat amang ano, mapanunot ng tupay, tiyang pakamatay, iti butang na. Nagsayatan no kasta. Lalayngan nyo. Bunusan ka ito. Kadagiti samsaman niyo asanikwa ni Don Julio. Papanan niyo, tatang? Nakarubot kayo, mat? Papan kami ka ni Miguel, iya opisina ti DA. Isubmit may lang itinagan may. Isuntukan na, ti pangkitaan na ti may kaniti farmer cash assistance. Naisurat yung matlang arod amin akakadwa yung agtaltalon? Uy, dua kami ka ni Miguel, nagisurat, hindi kalaman. No maisubmit nyo deta master list nyo, tatang. Kanong tong arod ti panakaawat nyo iti ayuda? Kuna di may sa amang opisina ti DA. Da kami to kano ti umuna nga umawat. Iswa di min baybayagan. Ipanmin na gito listahan ni Jai. Nagsayatan no kasta, tatang. Ado ti lugar dito ilit tayo. Ngam da kayo ti kunada priority nga umuna. Hindi po siguro, katalunan na kami ni Mayor Placido. Iswa da kami ti unaan da. Nakasagana kayo kadin kakadwa. Wen, saka na kami. Isuot yung arudan dagiti maskarayo. Tayin tayon rumaot iti balay ni Don Julio. Ngamlaglagi pa nyo. Urayan nyo ti go signal ko. Sakbay nga agpaputok tayo. Wen, sige. Kanlaglagi pa nyo pa'y. Nga iti da ito'y nga iraraot tayo. Kat saan na tayo abuyot ni Mayor. No di kat agpamarang tayo atulsan. Sigurado maragsakan lakit di dagiti kakadwata tata. Lumamuan da, ngayon tong bigaton ti intay panangawat iti tulong. Lakit di abaraw. Ngam di mo unay partakan ti taray ti motor maun. Tanay, mabutuntoy nga. Nangaronan no, pag-iriga may sikaw. Di kayo madanagan tata. Batido ak nagmotor. Saan tayo ang madisgrasya? May mayat mo, lakaman mo tayo tricycle mo, tinagluganan ta. Tauray na taray, kat sana ka maamak naglugan. Isumot lang nga iso tata. Uray da ito yung motor ko. Natalgad lang tamo ta pagluganan. Miguel, kita may ti side mirror. Ha? At doon nangisit aban na sumarsaruno ka na ta. Ha? Uwan nga kweso. Kalata pinaspasan natin nagpataray. Ipaigid mo tilungan ta. Masakit na ta. Nasagid mo, dagatin nakamotorsiklo. Anak ti karasan. Nakatingting nga dan tumot namin. Sino nga talaga jay? Kasla nila kay Matjas, Jay. Nakalubon. Anya, gunggunada. Di dan tumot namin nagpaigid. Nakabasol kan buyong. Anya kumat pagdanagan nyo. Awan plate number tilugan tayo. Saan da tayo matuntunan? Apay ta. Mas naman dandanagan ang tiyakmat amo no anyat pagdanagak. Sa kayawan ni tatang.
Di da pa simang pat. Madang umawag dito yung cellphone ko. Sino mat kataga ito eh? Hello? Sino da ito yung apo? Staff di hospital? Apay ka di, ma'am? Awan, siyak ni Amira. Apay ka di? Di tatang ko. Nadisgrasya da ka ni Miguel. Sapay lang ko ba? Tasong batan na adagos ti awag ko na yaboyong. Nakadanon dangatan ni tinapananda. Boyong! Hello, Mayor. Imbag timawag kayo. At dapat news anas ka na mamo nyo. Apay, nakadanon kayo ka din, iti balay ni Don Julio. Kat da kayo tinaba kitirangat, kat sikalang tinabati. Ay, saan, Mayor? Di pa'y nangrugi tilaban. Tas ang sangkot mo ito'y say. Ang nagaroon ti bad news ngay bagbagam. Nakadisgrasya kami. Iti nakamotorsiklo iti. Adda kami iti dalan, Mayor. Ipato apangkis. Apay kami na di kay nagananad. Natin nga kami ni tayo nagigay nakamotorsiklo, Mayor. Di kayo madanagan. Tawan mo't plaka tinagluganan may apan. Di dan tumatuntunan no asino tinakadisgrasya kadakwana. Nasayat no kasta. Ngam nabigbig yun no asino dagiti nakamotorsiklo anadalapos yo. Nailasin ti may sakadwami di nakalupon, Mayor. Asino? Nila kay Matias, Mayor. Iso ti may sana disgrasya. Napinta sa damag di ba damag mo? Sana bad news na itabuyong. Naapay good news, Mayor. Hindi to nakatalunan nyo di may sana disgrasya. Gabot akong drabida na ijay alakay Matias. Ket uray no na unatan awan na sa kitabagrang ko. Anya, unay kayon, Mayor. Ikararag mo kindi buyong. Asapay lang kumatasanan na makalasat na yala kay Matias. Agyaman nak, Diyos ko. Nakadanon nagmatlangan dito ospital. Anya nga taaron kayo natatang kan Miguel. Ada nurse ang masabat ko. Nagdamag ka. Nurse, sa dino ang kwarto ti anda giti na isirek dito ang nadisgrasya iti motor. Aday di second floor, room 26. Thank you, ma'am. Sige. Papanak iti second floor. Dajay takdan. Umuli dito iti may katwakat sa aral. Magdaaktitan. Pato apangkis. Sus ko! Ni Mayor, isulit ang ululog ni Agdan. Nakita na ko. Ang bait! Long time no see, ganda. Kumusta kan? Di mo niyang! Tinong paanak. Uray utangag pa'y tibiyag mo. Saan pa'y lang unda sa pagpayad mo itinaramid mo kanyang? Ayaw! Bato apang kisa. Bahag tawan nakakita sa bali. Iti pa nang tungbam kaniya. Tanwag na amangan no babagkil ka adi na oras. Diktahan! Ayaw! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Placido, anya tinapasamak kan ka. Apay akas tatasubsub mo. Ako hari ka. Ano ka natira sa mukha. Alangan ng ibaga ka tinupalak na yung Oh, apay asan ka makasumbat. Kunak, ano tasubsub mo. Ay, iti ada kitiruar. Ada nangawag kanya kat tinaliyaw ko. Isumat at naidugmamak. At di ka nitamat sub ko. Agripin. Anya, una yan akin na mulanglang mo. Di ka lang mabain. May daramudom ka kat mayor ka.
Di nakakadiim may tinulungan, di ko naman anangawag kan ka. Ako, tinulungan na ka. Ako, tulungan na ko may dahil nga timakdira ka dagos. Una yan. Tawan sa bali, nakakita kan ka. Awan, dahil dati pagyaman na ka, Agripina. Alala, saan ka na pagsalitaan, dahil mabainak pa itibagik. Boyong, Daw, Mayor. Apa niya mawag kayo? gapo takayat ko tamagan no sinarek yon ti balay ni Don Julio. Saan ba'y, Mayor? Tayor uray may tinapintas agon daway. Aganad kayo, Boyong. Amangan no da kayo ti may sagmak. Wan, Mayor. Awan pagdanagan niyo. Wan kayam. Diti hospital, anak kaya gani diti asawa, tinangigan damat kadagiti, nadala po siyo anak ka motorsiklo. Anya? Oo na yun. Agpay sutay kunada na ilatlang tilubong no kasta, Mayor. Wan, kadamom, no asino ti kadwa nila kay madyasa na disgrasya. Sino, Mayor? Ne Miguel, iso nagmayat kuman, no duwada, amatay, gapu iti panang dalapos yung kanakwada. Saan kumat nga mo nga isuda dagiti nakamotorsiklo, Mayor? Anya nga rudan ti kasasata, Mayor. Ni Miguel addakan po at nangin sa regda iti ospital. Ngam nila kay Matyas awan po na. Nagsaya at kat kuman, no grabe dado, Mayor. Tabarang no agkitan da kuma. Atong mangad iti barisanga. Sa nabali, nga daangas dati manon iti ospital. Tanda pambaran na magikararag at di na kuman makalasat. Kunamat nga damot puot ni Miguel at imanon dito ospital, Mayor. Kaya't nangarod asawan nga adayukin kuwana ni patay. Nga nila kay Matyas. Wah, nila kay Matyas ti kararag mo asaan na makalasat, Buyong. Kanukas tati mapasamak. Agbilibak to kan, anapigsa, ti kapat mo kini Satanas. Miguel, anya nga min tinapasamak. Apa yan na disgrasya kayo? Sa anak mo't unay anapaspas, Amira. Gamada nang isit aban anang sagid ka na kami. Nga isot nakatulidan ti motorsiklo. Kat na ipurwak ni tatang mo. Kasimot ni tatang. Awan pa ilat puot na. Nakadado ti sugat ti tirupa na. Kat ko na ti doktor. Naipakpak ka na ti ulo na. Iso, masa pula mas CT scan. Pasensya ka kuman. Amira. Basol ko ti kastoy na pagtang ni tatang mo. Tasyak tinagmaniho di. Madisgrasya kami. Di mo pa basulan ti bagim, Miguel. Saan mo basol ti napasamak? Ti driver ti ban. Tinangdalapos ka na kayo. Iso ti aking basol. Iso ti rumbang agsungbat. Tidakas na. Awan plate number ti ban. Anak kasagid ka na kami. Anya? Apay nga awan plate number na, Miguel. Dakkel ti atap ko. At tinakalugan iti da iti aban kat managdakdakas. Diyos ko. Imbagarot na saan da kayo nga inuluyan na pinatay. Hindi nakita na disgrasya kayo. Boyong, mapalit tayo sa Samarit, itinalatan ni Don Julio. Wan, kakadwa. Mayatan. Tamadama ti meriendada dagiti tao ni Don Julio. Kilatan tayo da. Itan Boyong. Aguray kayo. Tasinyasak dagiti nakapwisto iti laod kandaya. Masapul nga gigiddan tayo amang kilaat kadagiti kalaban. Tuan Boyong. Si Boyong. Agsinyasak. Deta. Nasinyasakon. Itan kakadwa. Atak! Ibusan tayo dagiti tao ni Don Julio. Edwin, Sibyo, Jimmy, itigit ditutukan tayo mat.
Nasken amalukutan ti landok arwangan. Salbag, ni Burog jay natamaan. Ket naudatalan. Victor, ingkalaan ni Burog. Iti nakapasagan na, taipan mo itilugan tayo. Sige, agtignikan! Natamaan mo't ni Victor, ket naudatalan. Kakadwa, bumalas tayo mat! Honey, apay nga di matla umayan ni Chloe dito'y ospital. Imbabas na siguro tinaturog. Takunan na asan unay nakaturturog iti panang bantay na kinaga. Nang runay di critical kapailan. Awagan man nga ron, takasaritag. Adaman ibagakkan ko na. Di mo pa'y layuray, tisangpad na dito'y winuyay na. Tadikat madisturbo iti pan naturog mo't yanak mo. Umay nga ta, itangal daw, honey. Bueno, may day jay. Imbagak mad, asublatan nak ngagbantay ton malam. Ala, iuray ko lat tangarudan. Parang no di naladladawan ti umay dito eh. Isang dang yun, Jagpaputok. Natay amin ang dagiti gwardiya. Anya di sumarunong ramin ng tayo buyok. Sirakan tayo ti balay. Kat irakad tayo ni Don Julio. Tasatay samsaman amin asa ni Kuana. Move! Ni Don Julio. Iso na dyan nagpaputok. Anak katamaan ni Butog. Kumlag tayo kakatwa. Amang ano adamanan matay kata tayo. Anya tiramin ng tayo buyok. Ngalawlaw ti Daduma. Tariputan tayo ni Don Julio. Walang tigaway na. Tamay-maysan. Sige, intayon. Darasan nyo tamang ano at dandumtang nga agarayat. Tatang, agreeing kay kuman. Madanagan nag-unayin, iti saan niya pan nakapuot. Amira, nakasaritam ka rin ti doktor. Anya ti resulta ti CT scan ni tatang. Kung natin nurse ngayon madamdama pa ilang ti umay ti doktor amang kita kini tatang. Saan ka unay nga ganay? Barang numayat mo't lang ti resulta ti CT scan na. Apay kit tinasaan na kamadanagan. Idinto ti ulo tinadangran kini tatang. Dagas na. No nadaraan ti utot na. Saan ko mamata, Diyos ko? Dakala kwarta ti kasapulan. No kastaman ti mapasamak. Boyong, Hello, Mayor. kung naglano na tayo kayo aminan, tadi mo song batan adagos tiyawag ko. Kumusta kay ditan? Mission accomplished, Mayor. Nakapanaw kami ni Tibalay ni Don Julio. Good job! Sinamsamyo ka di mo lang dagiti mabalin yung alaan ni Tibalay na? Juan Mayor, inalami amin nasa ni Kuana. Kalpasan na, inrakad mi ni Don Julio. Nasaya tunay buyong. Ha? Bunos yo dagiti nalayo a kwarta kas kanala si Donolio. Ngam, malagip ko. Inyam amoyo kadimot lang di bagbagiyo akas tulisan. Juan Mayor, iso na palalo ti butang ni Don Julio. Taulay na la, nansagan ti pantalon na. Pato abang kesa. Ani, nagkapuam. Tapay ang nagbayag kangawan iti sipay ko. Di tarwar. Adalang kinasarita. Asino ka iti kinasaritam? Ti ka di anak ta? Asan? Salbag. Anya ka natipag ka. Apay ang nagsardeng kamat nga agsao. Kunak, asino ti kinasaritam? Ako di sekretarya. Binilin ko ngay supay lang ti makamo. Iti sumagmamanungal daw. Iti supay lang ti makamo kadag iti transaksyon ko. Kunak no naawaga mo ti anak ta. Di matla umayan. Kuna masublatan na ka nga agbantay. Ngam awan mo. Kuwara, dandan ni siguro. Iswa di ka kumaunay, masigaan mo na baganatan.
Iyawat mo tumanlangan ta cellphone ko. Ta siya kung timangawag kan kwa na. Sige, sige. Pero, mabit lang. Teka, tagitipan na kay Charles na. Ato'y, honey. Awaga mo ni Chloe. Agyaman na ka ni. Arumwarak pa lang. Tadapagatang manantinars nga agas mo. Sige, honey. Tawagak man ni Chloe. Miguel! Miguel! Amira, ako'y ngagsangsangit ka. Ano yatin pa sana? Nagkala pa rin ko. Tiso tayo bagbaga kakabutbutan ko. Ano ya? Lawlawag mo kumatiag sa ako. Rimuharan ti resulta ti sitis ka ni tatang. Naduktalan da na daraan ti utek na. Oh. Rumba nga maopera iti kabita na panahon. Diyos ko. Basta, talaga anak karo ti panakaipo pati ulo na. Juan Miguel. Paupiram nga rin na ragos. Baring no makaputom. Ti problema. Nagkala kwarta ti kasapulan, Miguel. Mano timbaga ti doktor na. Nasurok ka sa nga gasot na ribo a pisos. Anya? Diyos ko. Nagdakilin agatan. Saan nga ang angaw akwarta rita? Isot pa karikot ha. Awan na magkapangalan ti kasta kwarta. Ora siya. Awan mo ti kasta akadakil ti kwarta ka. Amira. Kasano nga rutan? May anta ka dilata na matay ni tatang, Miguel. Amira. Saan ka mandanakan? Adda na panunod ka pamuspusan. Anya dayta. Dumawat tayo titulong kadagiti na ayat ti panagpuspuso na at tao. Pigsa ti kararag ni Boyong. Delikado ka nun di kasasad ni Matias. Agkid-kid daw na pa yun ititulong. Anya nga talo siya ti masidag ni Amira. Ibaga kasya ti bangtad iti kasapulan nila kay Matias. Iti may sa kondisyon. Ulit, taglangoy tiragsakan ko na. Placido, umay naman. Tiyasawa ka. Mabirlang, honey, umaya ko. Agawid ka ijabalay. Ingka kitaan ni Chloe. Apaya pagidam kaniyak? Apaya gurigor? Saan? Ngam di nasungsungbatan dagiti awag ko kankwana. Amangan numat-maturog pa lang. Kuna naman nga umaburo titipuy-puyat na. Hindi bang bantayan na ka? Sabali ti atap ko, Placido. Iso nga agawid ka, tayong kakitaan. Pato apangkis. Anya nga ti atap mo? Iti sana pa ng sungbat ni Chloe. Iti awag mo. Ang mga nuadadakas na napasama kankwana. Anya? Anya dahi tang ibagbag ka Agripina. Iso nga rod nga agawid ka, tayong kakitaan. Wan. Bayam ta agawin. Amira. Miguel, anya ti bagan. Addan dagiti nagkari amang ted iti tulong kinitatang mo. Asino dagiti mo na nang ijaya iti tulong. Dagiti agasawa a Hilda ken Rito a milyonaryo. Nag-text da iti cellphone ko. Mangted da kano iti 10,000. Diyos ko, agyaman na, tada natig na iti puso na tumulong kanyak. Ano? Sapel ako ma. Taado pa dagiti mayat amang ijaya iti tulong da. Taypay ang agawid ni Placido. Ngam aging gaitan. Di matla umawagan. At damat lang atan ni Chloe, idyo palay. Isun tayo mawawag. Hello, honey. Nasang patam ka di matlaang ti anak ta, di tabalay? Honey. Apay di ka agsaho. Kunak, adamat la di ti anak ta. Awan. Saan ko anasang petan dito'y balay? Anya, sa dino nga ron tinagtulungan na. Kunati security guard tayo arimwar pa ilay tayo bigat.
Tidagas na di naman na ibaga iti gwardiya no sa dino, tinapanan na. Malaman, kan di nasungsungbatan ti awag ko kan kuana. Sa pulam ti anak tahani, tama nga no dandakas ana pagtang na. Hindi ka unay agdandanag. Nervyosa ka lang unay ako nak. Madanaganak, tay-tay nga awagak, namdinak matsungsungbatan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kung maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige kakadwa, uminom ka nagpulutan tayo lang. Rambakan tayo tibaligi manan a misyon tayo. Pagpibingayan tayong tinasamsam tayo, kinidon holyo, boyong. Anak ti karasan, di kay unay agganat amang bingay-bingay. Intun awan tinabartek kada tayo. Isunto ti paglagbibingay tayo. Umawawag ni Mayor. Anya nga tatibaga na. Hello, Mayor. Anya ita, dararamay din niyo kadagiti kakadwam di tahay daot buyong. Madama ti panagrambak mi, Mayor. Adon ti tinumbami around post kan 4 kantos. Pato apangkis. Agproblema ag dito'y balay. Nga madakay madkaya man nga gragragsak nila. Umay kapay lang dito'y balay. Tanda na patag ni bagak, buyong. Di la mabalin nga intun bigat latan ti panag-report ko, Mayor. Taon to. Kasapulang kauna yan. Iso nga umay ka, ura mismo. Sige, Mayor. Ada ka di bagan? Pakibantay man pa lang ni tatang, tanda pa panak. Ha? Sa dino? Kan mabayag ka di? Saan? Inaklang alaan ti itid at tulong ti negosyante akalukaran tayo. Sino ang negosyante ti mayat at tumulong kinitatang mo? Da Sir Norbert kan Madam Lita. Mangtid damat iti 16,000 na nayon ti pagpaopera ni tatang. Nagsayatan mo kasta? Mayat at talaga ti panagpanawagan ta. At dadan lagi ti mayat at tumulong. Wen, kat agyaman na na panunot mo na di awaga sa panagpatulong. Aduk may ti kurang. Ala, baring no at dapay dagiti na ayat at tumulong. Kat makumpliton tumatlangan, tigatad akasapulan ni tatang mo apag paopera. Itay pa'y labigat. Nagpakada-kada kayo nagawid ni senyorita dito'y balayo, Mayor. Di yung mat nasangpatan. Wan, katidakas na. Di nasungsong batan dagiti awag mi. Iso matandanagan una yan ni Agripina. Sa dino nga ta tinapanan na, Mayor. Apaya di nasungsungbatan dagiti awag yaw. Diyaka mo. Iso ngay nawagan kay tay tag problema klaunay. Awan ka di tikasla atapin nyo anapanan ni senyorita, Mayor. Adla, iso ti kayat ko apapananda. Sa dino, Mayor. Taitamot laang kat pagsaganak dagiti kakadwa tayo. Taumay damot kumuyog kadata. Iti bantay anang itugutak iti ni senyorita apagsursuruan na pumaltog. Idya iti atapag kita ngayon na. No kasta kat awagak nga rudan dagiti kakadwa tayo. Tain tayo birukan ni senyorita. Nangag ko ti panawagan da Miguel kan Amira iti radyo. Dumaudawat da iti tulong kadag iti taktao. Kapoy iti kadakkel ti kantidad amasapul da pang paopera iti amana. Uray adak pailaang dito'y ospital nagpapaagas. Awagak ni Amira. Takayat kumat ti mangted iti tulong. Awan lat dati sumungbat iti panagpukaw ko buyong ka. Amang ano saan adito iti imayan ni senyorita? Pato abanggis. Sa di nung arudan, kinapnapanan na no awan dito'y bantay. Awan ka din ti mapanunot yung posible apapanan na, Mayor? Awan nga rod. Ala, padasin tayo ti agwanawan iti waig. Iti awawagan da iti ayos songgo. Anya? Ta posible ka di anak kadanon ijay, Mayor? Anya tamo tayo? Abagan na pa nagdigos kit di ijay. Sige, mapantay nga rodan, Mayor. Kakadwa! Mapantayon!
Hello, Doña Agripina. Kumusta kayon? Apay nga nawagan, Dak? Mananga si ti Apo. Nasayat matlaang ti kasasad ko, Amira. Timawag ka. Nangag ko ti panawagam iti radyo. Ah? Ay, wan senyora. Awan nga minan ti amok, apagdawatan iti tulong. Nagpa-public service ako ni ti radyo. Uray no, ata akpay lang dito ospital. Kaya't ko tumulong iti pagparikot am, Amira. Iso nga umay kanto dito'y ayan ko tamang tedakmat. Anya? Ay, oray sa anan, Doña Agripina. Agyaman naklaangan iti panangidyayaw iti tulong yo. Di kag babain, Amira. Makatulong akmat iti parikot mo. Sige, senyora. Ada pa yamin papanag. Bye. Pasensya lang ni Doña Agripina. Diyak mapanalaan ti ibagpagana at tulong. Awan matlat ta ni senyorita dito'y, Mayor. Nabnabalan na nga tan. Awagan niyo manan, Mayor. Baring na sumungbatin. Anya ko matinamnama masignal dito'y bantay. Kung nalubat sa payan, ti cellphone ko. Anya? Ay, kasanong nga rod itan, Mayor? Anya ti sumaro na plano yun? Ituloy tayo ti agsawar. Ket no saan tayo ladta mabirukan. Bumaba tayon. Agpatulong kadag iti pulis. Apay nga ta nagkadkad ni Amira iti inding tsaya katulong kan kuana. Kaslamat gumurguran. Idito talaga say-saya atakmat kan kuana. Aglalo idi katulong mi paylaan. Ti cellphone ko. Agriring. Barang no ti anak ko da ito yan. Di mat kayang asawag. Hello, Placido. Anyan ti damag? Saan may bayan na birukan ni Chloe? Anya, Diyos ko, sa tino nga rodan tinapnapanan na. Agsipngatan. Itay pa'y labigat ang nagpakada nga agawin, manipod dito yung ospital. Inawagak pa yan dagiti kagayam na posible yan na paranan. Ngam ko na damata sa nanapnapan niya iti anak ta. Diyos ko, ang mga nupimod no ti atap ko, nga dandakas at napagdang nahani. Sabay lang kumadawan. Hindi ka unay agdandanag. Uray ka din nagpagpatulungan kadag iti pulis. Wan nga rod, honey. Nakakaasit ka sa saan ni Tata Manchas. Taging ganay ta. Awan pa'y puhot na. Imbag kanyak. Tagarumyad lang tinaganap ko iti panakadisgrasya ni. Diyos ko. Tulungan niyo ko man ni Tata Manchas. Diyos ko. Sapay lang ko mata makapuutan. Tata Manchas. Miguel! Di mo't sumungbat. Nanang, kunayo amidyo mariti bagbagiyo. Ngam apay ngay may kayo matiti ospital. Kaputa, kaya't kumat-amakita ti sasaadin yung kinimatyas barok. Iso nga imayak. Kunakmat kada kayo agas-gas kan garumyad laang tinaganap ko. Nilaang tatamatyas ti grabe. Dahil tao, agar-arangan. Ngam, saan mo't nagmulagat? Diyos ko, nakapimpiman kilangana. Matay samot barok. Saan nyo ko mga ibagbagat ti kastananang? Agkararag tayo kit di. Tabarang na makalasap matlaan. Ni mat doon ni Agripina dahil yung mawawag nanang. Anya nga tatibaga na. Dahil taman pa nga inawagan na. Hello, doon ni Agripina? Miguel, imawag at tadamad-damagag ka. Parang no si ka, ti makasumbat iti pan nakaburburtsak. Anya tidamagan niyo, doon ni Agripina? Ada ka digura, kada kami di kaayan-ayat mo. Ay, awan senyora. Kan apay anadamag yu kanyak ti kasta? Kaputay nawaga kita ni Amira. Nangag ko ti panawagan na iti radyo at umawdawat iti tulong ka na iti tao iti pan nakaopera ti amana. Iso nga impagag at tumulong at. Yang pinagkadkadan lakmat. Anya? Apay apagkadkadan na titulong nyo, doon ni Agripina. Idinto tagkasapulan da unay ititulong kan panarabay dagiti tattao. Day tagarong tinagkalapurpur siya kanya. Iso ang nadamag ko no, ang dagura kanyak ti kayan ayat mo.
Awan, senyora. Nuada, mabalin anay baganang nga ta kumamat kanyak. Apay nga rod, at inang kaya't natulugak, iti pagproblemahan na. Mabayin lang kada kayo, senyora. Gapo iti panagikat na akas katulong yun. Kasaritan to ni Amira. Awan rumba nga pagpainan na. Kat umayon to alaan ti iti jayak atulong. Uwan, senyora. Kumusta ti panang bantay mo kini tatang? Kabayatan ti kaawan ko dito eh. Nagarang ang itay. Kat kunak no, makapuotan. Ngam saan mat gaya. Diyos ko. Sapay la ko ma. Namangi pa si mudaag day diya may sayaatan ti kasasaad na. Sapay la ko ma. Awon gayam. Imawag ito ni Dunya Agripina. Ijay gayam third floor a private room ti ayan na. Uwan, inawagan nakman. Ijay ti ayan na. Dinamag ko iti nurse. Apay nga mawag. Anya timbaga na. Sinaludsun na. Nadaguram kadakwada. Ha? Taapay ka no pagkadkadam ti ididjaya na atulong. Idinto tagkasapulan ka unay. Miguel? Oh, apay ang napasimnay ka. Wano, pudno ka di ti atap na. Nga daguram iti pamilyada, Amira. Ha? Oh, apay di ka agsaw. Sungbatam ko mati sa ludsod ko. Adda ka di guram kada mayor. Awan. Awan, Miguel. No awan, saan arumbeng apagkadkadam ti itid na atulong. Mapantanto iti ayan na. Talaan ta ti ididjaya na atulong. Mabainak. Saan ko nga laan titulong da? Anya? Amira, anya ko matikabayin mo. Kasapulan niyo titulong. Kat di mo ko mapaayon ti maididjaya ka na kayo. Laglagi pa yan. Ado pa'y ti kurang iti pagpaopera ni tatang mo. Uray, pay. Basta diyak kayat nga laan titulong nga gapo iti pamilya da mayor. Amira, ibagaman no anya ti rason. Tapno saan kaapilitan ang mangawat iti tulong da. Imbagak matan, Miguel. Mabainak kadakwada. Saan ka kadi makauawat iti sao? Nalagaan na rason ang mabayin kalaan, Amira. Ngam nakastaman nga agpaiso. Bayan, syaklatan ti mapan mangala iti ididjaya atulong ni Dunya Agripina. Saan? Di ka mapan. Oh, Lumapan ka. Kagura ka. oh, anya? May report ko kadagiti polis. Ang mapugpukaw ti anak ko, Boyong. Anya nga ta na talaga tinapasama kini senyorita, Mayor? Diya ka mo. Kinabudno na matandan na kanak matan. Isu nga ituloy yun at na kadagiti kakaduam ti mang birok kenkwana. Wen, Mayor. Sa dino nga rodon ti pagbiro kami kinkwana? No kasapula na sawarin niyo tintiro nga ili. Aramid niyo. Wen, Mayor. Saan kami sa Marden? Aging gaadimi mabirukan ni senyorita. Ne, Miguel, rabiin ng agkakapailaan dito'y balkaw. Sa anak pa makaturog, nanang. Gapo ka de kini Matias. Gapo kini Amira, nanang. Maburbur siya anak kinkwana. No apay adi na kayat nga alaan ti ididjaya atulong kadakwada ni Dunya Agripina. Taapay ka no. Anya ti rason na adi na kayat nga awaatan ti tulong da mayor. Gapo tamabahin ka no, nanang. Ngam, kasla sa anak amamati nga isula ang tirason. Adi na pangawatan iti tulong da mayon. Sinaludson mo kumaa. No adda pa'y naununag ang makagapaw. Dinamag kumat. Ngam impeteng nalata. Amabayin ka no kada mayor, nanang. Nasido, rabiin. Kamsaan yung lata na birukan ti anak ta? Kaslawanan na mo ka pang birukan kenkwana, Agripina. Nasursur mi aminan kada buyong nagiti lugar. Apagpalpal na ilangan ti anak ta. Apay ngagsangit ka. Kaputamang ano pinataytan ni Chloe, honey. Tuwa pang kis. Saan man natila daalab-labid ang Agripina. Uray lasumgarak itimbagam. Di ka matanakan.
Uray kat na-report kon kadag iti pulis, ti panagpukaw na. Uray na i-report mo kadag iti pulis, kat madanagan aklata. Anak ta ti mapukpukaw Placido. Iso adi kay kumasumardang amang birok kanikwana. Wan. Sana na masapol ng ibagam kanyak reda. Pabirok ko kadag iti tao. Bareng masarakan dan, sakbaya dumtang di barbangon. Makariing sa ni Tatang. Tatang, anya tinasakit. Tatang. Diyos ko, agpulpuligaw ko matanda kiti mata na. Matay samat na ni Tatang ko. Nurse! Doktor! Ni Tatang ko! Mayukitaan! Doktor! Tatang, lumaban kayo! Saan kayo matay? Di nagpampadawan! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Miguel, apay arumwar ka. Idin to nakalta ang tirabe eh. Kunak no di kay makapuot nanang iti panangilkat ko iti ridaw. Patanam aya nga men, rabrabe eh. Mapanak di ospital nanang. Imawag ni Amira. Kat kunana, anagrigat ka no itay ni Tatang na. Anya? Ay, Diyos ko. Dahil dyan nga tanti resulta ti panakaitan ti panaka-opera ti ulo na. Siguro nanang. Kat kastao na itinervyos itay ni Amira. Iso nga inakmatlaan kad kadoan amang bantay kini Tatang na. Awan ang ang tirabe eh. Di ka kadi mabutan nga agdalyasad itinasip nga tadala. Anya ko magkabuting ko nanang. Kan adamot silaw ti tricycle ko. Ngala, agan anad ka nga rod barong. Kan alaam di ulis kan pungan mo, ta ituloy mo to ti maturog ija ospital. Apay anak ariwawa kay wasimbang boyong. Kaputa kinalam rin may isa kadwami mayor. Isuakan kan na. Asino? Ipatsing mayong. Salbag! Sana napatikan niya kreda. Ano ni mayong? Kumusta nga ron, ti panagbiro kayo boyong? Awan mayor, di milat na natuntunan ti ayan ni Senyorita Chloe. Salbaga. Agpaisungatan at danda ka sa napagtangi di anak ko. Saan ka di pa ngayon mawag ka na kayo dagiti pulis mayor? Inawagan na kitain ni Hepe. Kat kunana nga uray dagiti tao na. Sanda pa yan natuntunan ti ayan ti anak ko. Awan ka din ti iwayat da nga investigasyon mayor? Ada, sapay lakuma. Tamamuan ta ito, nuan niya ti motibo, iti panagpukaw ti anak ko. Amira, anya timbagat ti doktor no? Taapay pinayaban na kaitay. Miguel, Oh, apay ngagsangit ka matan. Imbagada ka di asandan amagasan ni Tatang mo? no, saan ka na pala maopera ti ulo ni Tatang iti unang ti 24 nga oras? Mabali na matayan. Oh, anya? Ibagang ta operandan. Kasano nga ibagak? Katawan matomda sa kwarta pagpa-opera. Sikat ti ayan man. Numatay ni Tatang mo, Amira. Apil kasta ti saom, Miguel. Gapot at damat mayat at tumulong. Ngam di mo matkayat nga awatan ti tulong da. Di ka di jaya ni Doña Agripina ti magpagam. Wen, Amira. Takuna na nga isun ti mangpunno iti kurang ti kwarta nga dakin ka. Ngam di mo matkayat. Miguel. Oh, apay ngagsangit ka matan. Amira, biyag ni Tatang mo tinakataya. Magmag na ti oras. Iso apanunutem kumaan na saya at ti maididyayakin ka at tulong. Honey, rumara ko dito ospital. Mabaybayag ti panagimbag ko no dito yaklatan. Sige. Bayam da kasarita ki doktor mo. Rumwarkan, no iso ti kayat mo. Makarwarak lang dito ospital. Siya kung timang birok iti anak ta. Anya? Sana na masapol ang makipagbirok ka pa, Agripina. Tas ibubukal na pwede sa ti kapulisan tili tayo. Isuda ti mang sapsapol iti anak ta. Wen di na pa'y mat nasapulan ti ayan ti anak. Agtutor ka!
Mabirukan dan tulata. Ken saan lang nga dagiti pulis di mang berbiro ken kuana no di kadagraman da buyong. Tidakas, numayisan ton analamis abang kain ton makita na. Pato apangkis. San man at nilalab-labidam? Ha? Urayak lang si Doker itim bagam. Buri ka, dawag ko. Hello. Ada kayo matgayam, hebe. Kumusta ang investigasyon iti panagpukaw ti anak ko? Anya ti madamag? Sipo di tayo simingpot ka. Mas na nakaununag lahat na ti pamapanunutan. Apay ay abarok. Mariribo ka na, nanang. Ako na ti doktor. Ano saan pa ilang ang maopera ni Tata Matiyas itilas unti 24 nga oras. Nalabit asana na makalasat. Anya, apay, ado ka di pa iti kurang jay kwarta tapno maopera ni abalayan. Ado pa'y nanang. Ngayon ko mga problema ti kwarta. No kayat ni Amirang awatin ti ididyayan ni Dunya Agripina at tulong da. Kaapay ngamin, amabain amangawat ako nana. Idin to tabiyag ti amana ti nakataya. Kan magmag na ti oras nanang. Katunggal pitik dagi ti darikmat. Biyag ni Tata Matiyas ti nakapusta. Agsubli ka iti ospital. Takasaritam manen ni Amira. Ibagam nga ileben na pailaan ti bain na. Kat awatin nan ti tulong ni Dunya Agripina. Ada umawawag. Asino tayo mawawag baraw? Ni Amira, nanang. Anya nga ta ti bagana. Apay ngay mawag. Hello, Amira? Miguel! Umay ka kumati sa ospital, darasan! Ha? Apay? Anya ti bagam? Dito ito namamuan! Saan kang nagtagtag? Umay ka, Miguel! Wan, Amira. Umayakon. Pato pang kesa! Ayun! Apay nga yung barsak yung tigdom yung baso. Nabungan! Ure mabunga amin na baso! Areho! Apay pinarusukan dakmutan mayor. Saan mo't adakas tayong baka? Dakas! Ti panagdengag ko. Tagumay gayab-gab ti pungtot ko buyong. Kahit mo ka di tatanugang kapal! Ay, saanan mayor? Sige, dita kayo! Nagure ka! Di naktalikudan loko. Kasarsarita ka pa'y lang, ngam talikudan na kon? Gaputa dyak kaya na maparusukan mayor. Basol mo tayo masidag ka. Makitam lang arodan ngagpungpung tuta. Anya nga minti ka pong tutyo mayor. Ti resulta ti investigasyon dagi di pulis. May babane ti panagpukaw ti anak ko. Anya ka di tinaduktalan da mayor. Rumrumwar, anak kidnap ni Chloe. Anya? Kat asino kumati ng kidnap kini senyorita mayor. Dahita ti jak masungbatan loko. Ngem sikon, itimbestigasyon dagi ti pulis. Dua kanu alalaki ang nakakalugong pare ti taltalon dagi ti nang kidnap kini senyoritam. Anya? Asino nga tadagi alalaki mayor? Awan ka di ti asapon nyo? Sikon ka dagi ti pulis. Ang nakakalugong pare ti taltalon dagi ti kidnapper. Dagos nga da si miplot iti panunot ko. Asino dagi ti asapon nyo mayor? Saan nga ta katalunak dagiti dua alalaki anang kidnap ken kuana? Ada ako na, Amira. Anya ka diti bagam? Tayo napuranak nga umay diti ospital. Kung namamagmag na ti oras, Miguel. Katunggal ka nitong aglabas. Piyag ti amak ti nakataya. Isa kong pata ko ni Tita Dam. Anya ti kahit mo asawan? Awate kong ti idijaya ni Doña Agripina at tulong. Tapno maoperan ni tatang ko. Nasaya at dito apang ngadeng mo. Amira, saan ka nga ro nagtaktak? Mapankan iti third floor nga yan ni Doña Agripina. Diyak kaya ta siyak timapan. Diyak kaya ta siyak lang. Iso nga inhayaman ka. Kadwa ka, sumangokin ni Doña Agripina. Kaya't ko adwa ta mangawat iti idijaya na tulong. No kasta, saan ta nga ro nagtaktak? Mapantan. Mapantan iti ni Doña Agripina. Juan Miguel. Diyos ko. Sakay ko mata saan nga amadanang ti karasal na mayor iti ayan ni Doña Agripina. Saan kayo kadipay nga agsubli di ospital mayor? Saan ba'y?
Ato pa di kayat ko pagsaritaan tabuyong. Pinasikasog mo tanda iti papilis ni Senyoram. Di pa nakadischarge na yung hospital. Di isa kayo talamapan no awagan na kayo manan amang yawid kini Senyora, Mayor. Natural! Dumngag ka na imbag kadag iti baga. Ay suntot aramidin nyo kadag iti kakaduam. Sige, Mayor. Anya nga dito ibagayo. Kun ipaaramid yo kada kami. Kayat ko ngagbalin kayo ita akas lang marabuti. Analaing ngagsim. Ha? Sino ti si Iman mi, Mayor? Dagiti atapag. Anang kidnap kini Chloe. Si Iman nyo dagiti amin agaraon ni Miguel. Kadno at nakarkar na tigtignay na. Ibagayo at dagos kaniya. Saan nga tama yung mayat no kidnapin mi ni Miguel? Kat piliton tayo pagpudnon, Mayor. Tondo! Nukas tati aramidin tayo. Di ba kat agbalinak to na dakas iti matang ni Miguel? Idi pa'y kat dakas kayo iti imatang da, Mayor. Madriti singasing mo, Buyong. Di mo ka di mapanunot, ngan adda may sagmakyanak ko. Nubilang tapod no ti atap ko da Miguel tinang kidnap kini Chloe makamuditan. Saan kumatkid di nga ipilit, Mayor? No di yo kayat tisingasing ko kada kayo. Natural! Nuanya ti panggading ko, isot matungpal. Anya ti kayat asawon da ito'y apa nagkuyog yung ngay may dito'y ayan ko. Amira, Miguel. Imay kami, madam. Ta nakapanunot matlangan ni Amira ang mangawat iti ididyayayo at tulong kadakwada. Anya? Agin-agin kan tumat ngamin, Amira. Bihag ti amam ti nakataya. Katno kasapulan nga ibabam ti pride mo. Tapno masalbar lang ti bihag ti amam. Aramidam. Uwan, Senyora. Iso ngay may kami. Natilangan kwartayo ti pangnamnamaak iti panakalasat ni tatang. Manungarod ti kurang ti kwarta mapang pauperam ka ni tatang mo? Nagdakkel. 80,000, Senyora. Senyora, uray dua kam to na mangininot amang bayad. No imbagak atulong ko tited ko, Miguel. Saan ko apabayadan? Ha? Iso adi yun pampanunutan abayadan. Pagyaman kami unay, Senyora. Mabit lang nga. Ala ti check iti bangko. Taing kay tulatan ni pasukat iti bangko. Uwan, Senyora. Agyaman ak unay ititulong ay tadyo kada kami. Gulimat kayo. Gulimat. Tada na patag nga ibagak kada kayo. Adda manan kayat nga ipaaramid kada tayo ni Mayor. Katrumbang nga agtungpal tayo. Anya na ita, Buyong? Kaya't nasiman tayo ti amin agaraw ni Miguel. Anya? Apay, Buyong? Gabuta tapon na, ani Miguel ti may sa kadagiti lalaki anang kidnap kini Senyorita Chloe. Anya? Apay nga isot ito doon na? Gaputa iso ti may sa kadagiti kontrabida iti biyag ni Mayor. Ay, agyamanak. Makaawid ak matlaangan iti balayhani. Well, ngam tantanda nam dagiti bilin ti doktor. Di mo liblibatan dagtungari ti agas mo. Ken, saan mo pa ilang mabalintag bagkat iti nadagsan? Wen, amok. Saan ang anas ka niya ipalagip mo pa'y dagitahani? Tikit di pan nakabirok tayo ti anak ta ti asikaswinta. Araramidin namin dagiti pulis ti kabalanda. Tapno mabirukan tayon ti anak na. Ibagak to ka ni Boyong. Tada kamin tumat ti mapanagbirok. Saan? Sa namasapol ngagbandog kapaildaang. Tadun ti mang sapsapol kang kuana. Urayang latang no anya ti resulta ti panagbirog na. Anak ta ti mapukpuka. Uray pay! Sana mabalin nga agtal na ti panunot ko. Aging gadi tay mabirukan. Apal nga ipakalangan si Mang Bart Miguel. Ado dagiti inasikaso mi kini Amira nanan. Maoperahan matlangan ni Tata Matias. Anya? Ay, nukas ta. At damat langin kumpleto a kwarta abus-busen da barok. Nanan, iso tinangayaban kanya kita ni Amira iti ospital. Nangalaan niyo, tinayon na. Napilitan matlang ni Amira. Anangawat ititulong ni Doña Agripina. Anya? Ay, nagsaya atin na nakapanunot matlaang ni Amira. Nanan, napatpatag pa lakin ko na tibiyag ti amana. Ngam ti pride na. Ngala, sa paila ko mga ron.
Tabaligi ti pan nakaopera ni Abalayan Matias. Agkararag tayo nanang. Tasapay la ko ma. Tasaan abaybay anti Diyos ni Tata Matyas. Nang ronakat, dandanin ti aldaw akasarmi kini Amira. Agripina, umay ka man, darasam. Oh, ayat damagan. Apay, anak kurangan manan, ti check booklet mo. Anya tin checkem, eden to asyak mo tinagbayad iti bill mo ija ospital. Ay, kuhani. Ibagak nga taan ang tadak iti tulong. Apay, at di ka makasaw. Sungbatam ti saludsod ko. Amo ba't ni stricto nunay tati pagsasaritaan. Anya tin checkem? Nang tadak iti tulong kada Amira. Isuti in chekek. Niya, si katinangtad, sa di mo imbagbaga kanya. No sana ka nagdabag amang ano yung limod mo ba yan? Ibagak kumamatlaang kan kahani. Nauna anak laang. Mano tintad mo at tulong. 80,000 a pisos laang, hani. Pato pangkis, laeng ko namin tinay tagatan kat nagdakal. Wan, agpaiso adakkel. Ngam, adun to ti sukat na, hani. Tasino ti mang sukat. Wenno impautang mo kat porsintuan da. Basta? Saan ko nga impautang? Kan lalo nga 1% na. Papay nga rod, nga imbagam nga adon to ti sukat na. Asino ti mang sukat itintad mo kada Amira? Ni Apo Diyos. Isunto ti mang sukat, hani. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaralo nga kami patangatang. Nairobot ko nagiti arwatik ang mapanagbantay di ospital. Naskanakan kaduag ni Amira iti panangbantay na iti amana. Miguel, nagluto at ti ibalo no kini Amira. Ato yo. Inayon mo nga ikarga iti bag mo. Agyaman ak nanang. Ngam, anya ka diti linuto yun? Prito nga ikaan kaning adobo a karne. Ha? Agyaman ak nanang. Sigurado amaragsakan lakit din ni Amira. Placido, apay may kulkulang ka. Ayat pampanunutam. Ibagak nga ti resulta ti investigasyon na gani polis. Uy, honey, anyat mapaspasamak kan ka. Apay na nakamulanglang kamatlatan. Ako gaputatan na duktalan na gani polis. May papan iti panagpukaw ti anak ta. Anyat ti resulta ti investigasyon da, honey. Rom-romwara nakidnap ka no ti anak ta. Anya, dagiti ka di man ng tulisan ti akin aramid. Riya ka mo. Ngem ko na ni Hepe. Dua lalaki ang nakapayab-biyab dagiti ng kidnap iti anak ta. Anya nga tatirantada iti anak ta, honey. Diyak masungbatan da ita. No kwarta ko matimasapol da. Adda ko man awag dagiti kidnapper. Sino nga tangarod dagiti kung kuna dagiti pulis a lalaki anang kidnap iti anak ta? Anya tirantada. Adda tapak karason. No apay ngay naramid dati kastoy. Sino dagiti atapam, honey? Ibagam kanyak, tay tamat lang. Siya kung ti mapanmang palutpot kadakwada. Saan? Di maramidan ti kastano ibagak dagiti atapak. Dadadalaan nga may sagmak ti anak ta. Pues, ibagam nga rod no as ino dagiti at atapam at atao. Nagdi maribar, di pa nagpampanunot na akatalunan tayo. Ni Miguel di may isang atapak. Anya, maramid na nga tatikas jay, honey. Di dalangan nagbutang amang kidnap iti anak ta. Anya ti motibo datap no kidnapan da ni Chloe. Kagurgura da tayo da Miguel. Gapoy ti lablaban da. Ket mabalin aday jay tinangiduron kadakwada. Tapno kidnapan da ti anak ta. Kasladyak pa dyan amaramid da Miguel a kidnapan ti anak ta, honey. Awanan mapanunot ko sa bali ang makaramid. Nusan laeng ngay suda, Agripina.
Tangatan ni abalayan. Nalpas nga tan ti operasyon na. Adat tatao lang ti aso mi. Ay, kitaot man iti tawa. Ang mga makagat ni bantay. Ay, tataulan na. Ay, susmayo. Lalaking armado dagiti agsirip-sirip iti kasabaan iti likod ti balay. Ay, tirikop ko ti tawa. Ay, Diyos ko, tulungan da ko, ma. Umay nagsamat patayin ng nagjeng armado a lalaki. Ay na, numuna tawan ni Miguel. Diyos ko, tarabayan niyo kumani tatamatsyas. Arupay dagiti arapaap na para iti pagsayaatan mi amin aman nalon. Kat diyo ko mabaybayan ti panakaopirana, Diyos ko. Ni Amira. Miguel, naoperan ni tatang. Impandan iti recovery room. Diyos ko, agyaman kami. Itultuloy ko maasalwadan ni Tata Matyas. Umay ka, mapanta di chapel. Agdanggay tang agkararat para iti panakalasak ni tatang. Wana, Amira. Sige, mapantang arudan. Hello, Boyong. Anya ti madamag. Awan ni Miguel dito'y balay na, Mayor. Ilang nanang na teta. Nuawang pumanaw kayo nga rodan. Mapan kayo jay hideout tayo. Ijay ton, di pagsasaritaan tayo. Wan, Mayor. Sige nga rodan, bye. Bye. Ani, asito dyan kinasaritam. Nagiti ka di kidnapper. Saan? No di agad kay executive secretary. Sulatan ti bagak. Anya timbaga na. Ada ka no, ni munisipyo dagiti ka meeting kong investor. Anya, mapan ka garudan, hani. Amangan no sanda kaya timabayag nga aguro-uray. Diyos ko, agyaman nalpasan ti pan nakaopera ni tatang. Itultuloy ko mga tarabayan, Diyos ko. Amira. Amira. Apay, Miguel. Oh my God. Rumartan dito chapel. Darasan. Apay, madamdama, agkarkararag akpay. Ato pati kahit ko akidawan kini hapo, Diyos. Agkararag kan tulatan di tarwar. Oh my God. Darasan. Agori ka, di na ko yun. O sige, rumortan. Naputo din di kararag ko. Dajay, rimwaran ti asawak. Nawaya akon ama pan iti balay da Miguel. Uray saan na akayat akasaritak ti maysa kadagiti atapen na anang kidnap iti anak ni. Indaklat na palutputan. Sana mabalin at idairuan ti anak ko. No agpaiso ada Miguel ti akin arabid iti panagpukaw na. Apay nga inapura na karimor iti chapel. Di mo ka dinadlaw? Ada dua alalaki ita iti sikiganda. Mana no? Siyempre, may damat nagkararang. Ada siguro at pasyente da dito ospital. Kat kayat damat nga dawatan iti tulong ti apo. Kayat na nga ikararagan mo ti nadara sa iimbag ti pasyente da. Panagkunag. Saan abantay ti pasyente dagiti nakaparintumang ita iti sikiganda, Amira? Anya? Pagkunami ti kasta. Apay, isuda ti sipsiputa mi tagarkararag ta. Sana ko na nagkararag itay. Nadlaw ko. Naging paparintumang da iti sikiganda. Dayta ka manan. Anyan pagkunaam? Naging paparintumang laan nakita man lalaki? Gaputan nadlaw ko. Ano kitaan data itay? Nangruna kanya. Kasla sipsiputan da dagiti garaw ko. Iso adya ko nagkararag. Anya? Di mo ka dinadlaw. Dagijay alalaki kat sinursurot data iti chapel. Kat itay rimwarda. Rimwarda matan. Ha? Asino ka takadagi chay? Itala nga makitak ida dito ay ospital. Kat atapag asabali tiranta dagijay alalaki iti kadada dito eh. Itay pa'y ngagtuk-tuk-tuk day tanga umay. Mabuti nga amang ilukat iti rita. Amang ano dagiti nakita itayin nga armado. Apo! Salon, ungayak man!
Busis man ni Doña Agripina day dyan. Ay, isugayan day tagtuk-tuk-tuk. Ay, mabitlaan, Mayora, umayakaw. Kung nakitayin no awan ka, itay pa agtuktuk-tukak. Ay, pasensya kan, Mayora. Talaga, jak ilukat tirida, no di ka kuma nagtimang, mabuti nga kunay. Anya ti kabutang mo sa lod. Ay, sige, sumre ka pa, Senyora. Dito'y tayo unang sa sarita. Agyamanak. Asino ti kabutang mo ako namitay sa lod? Dagiti nakita nga armado a lalaki, iti kasabaan mi, Senyora. Agsirip-sirip da itay. Ako mitkita dito'y balay, kaslada sisi imunda. Anya, asino na gijay lalaki ako ng nga armado? Awan ka diti malasin mo kadakwada. Awan, Senyora. Iso ana palalo tibuteng ko itay makita kita. Aywan kayam. Anya kaditiran tayo, ta nakadawas kayo man dito'y balay, Mayora. Kaya't ko kuma makasarita ti anak mo. Ngam, kunamat nga awan. Ada iti ospital, Mayora. Kakadkaduan na ni Amira amang bantay kini abalayan Matyas. Ngam, anya kaditi ibagayaw iti anak ko, Mayora. Nasaysayat ngay suntumat laang ti pangibagak iti gagharak sa lod. Pakibagam tulatan ninton sumangpat nga imayak, kat kayat ko ang makasarita. Agsubli akto sa lod. Mayat pa lang titurog ni tatang Amira. Wen, siguro, epekto dahil ti agas kan anesthesia. Iso na irot pa lang titurog na. Ang nagaham timbagakan ka ti doktor. Ta, pinayaban na kamot itay. Una na, nalasat ka nun ni tatang kapagkal. Iso alagaan mo ti parokong ko, gapo iti dayjay. Amira, ni tatang mo. Diyos ko, sabay ko mata makapuotan, kat makasaritatan. Kitaan, imparabaw na ti ima na iti barukong na. Makapuotan ni tatang mo. Huwag nagpweso ha. Hindi mo nagmulakat. Sa dino tayan ka. Nagsaon, Amira. Yaman ako, Diyos ko. Nakapuotan ni tatang. Amira, si kakaliday ka. Ay, unta pa. Siya, kadwak ni Miguel. Ada tabay yun. Ada kayo dito ospital, tata. Gapo iti pa nakadisgrasya tayo, idi. Wan gayam, malagip ko. At nang sagid aban iti motorsiklo nagluganan tayo. Agyaman na. Malagip ka napasamak, tatang. Napintas si pa nag-opera ni tatang Miguel. Wana, Amira. Kat agyaman tayo iti Diyos. Gapo tabaligi iti operasyon. Naopera Wen, tatang. Ada ka na ngamin nagbalay adara iti ulo yu. Sumagmamanungal daw, tikawan po tiyo, tata. lukas ta daldaniak na tayo. Talaga ako na ti doktor apag duha-duhan ti panakalasat yu, tatang. So nalaos ti dahanag ni Miguel. Diyos ko, nagyaman at tadinak pinaybayan. Wen, tatang. Naimbag-unay ti Diyos. Iso ngayon to makaawid tayo. Agpamisa tayo iti balay. Mayor, isumot lang nga di mi nakita ni Miguel Gibalay na. Tako na ni Wilson kansito. Nga aday di ospital. Aniya, lukas tawan pa'y ngarot paglawagan ti panagpukaw ti anak ko. Anya ita ti sumaro na aplano yung mayor. Nagpaimprinta kiti ato alantawan na. Itadyo kadag iti tao. Tabaring at da makailasin kenkwana. Kati report na dagos kadag iti pulis. Mayat, mayor. Ken nagpanawagan nagtupay ti radyo ken telebisyon. Ibaga kabang teda kiti may sa milyon para iti asinuman ang makipatuldo iti ayan ti anak ko. Nanang, ada akon. Ken ada na pintas adaman. Aron ba nga maman nyo? Anya day tabaraw. Kanin kumusta na abalayan? Isuti ko na kay padamag ko kada kayo, nanang. Nakapuot matlaangan ni Tata Matyas. Nalasat ng ti critical akasasaan na. Agpaiso? Ay, ino kasta. Dining nagmatlaan ti Diyos dagiti araraw tayo kinkuana. Una na. Iso anak karagragsak man na ni Amira. Nasayaan no kasta barok. Hiwan kaya. May sabalik ti saritaan ta.
Anya da jay? Ay na, napalalo ti butbutan ko, iti kaawan mo dito'y balay. Apay nana? Anya tinapasama? Muna kat nagtaul-taul ti aso tayo iti arubayan. Manawa kiti tawa. Kat nakitak dagiti talong armado alalaking ag sirip-sirip di takasabaan iti likod ti balay. Anya? Asino da gijay alalaking armado? Adda ka din alasin nyo kadakwada? Anya nga tatirantada? Diya ka mo na niya ti gaganda. Kan awan tinalasin ko kadakwada barok. Masapol ang may report da ito'y karagiti pulis nanang. Ang mga no adadakas apanggap kada tayo da gijay alalaki. Uwan anak, intanto nga ron agpablatar. Anya, awan pa iti may tudo dagiti pulis, no asino dagiti nang kidnap iti anak tahani. Oh, inutil da amin. Pato apanggis. Di mo ibagbagati kasta. Tararamidin damot amin nakabalandamang biro kiti anak ta Agripina. Wan, nga sumagmamanon nga altaw ti kaawan ni Chloe. Bareng no iti napanunod ko na dardaras iti panakatuntun sa dinutayan. Anya tinapanunot mo? Mangtagtay ti kung guna iti asino man na makaipatuldo iti ayan na. Manungarod ti itid mo agunggo na iti asino man ang makaitudo iti ayan ti anak ta. Mangtagtay ti may 1 milyon na pesos. Tapno dado tag interesado ang makipagbiro. Uwan, honey. Ang kasano amaamuan dagiti tattao nga da itag taagunggo na iti makabiro kiti ayan ni Chloe. Ang panawagan na kiti radyo kan telebisyon. Naktupay, i opisina ni Provincial Commander. Kat kidawag kengkwan nang ipakamuda iti amin nga estasyon di pulisya iti entero a probinsya. Sige, maki-appointment kanto nga rudan. Bareng nadardaras ti panakatuntun ti anak ta. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunong nga kami patangatang. Ili na disgrasya kayo kini Miguel. Nakalukat ka diti tawat iban. Nakasagid ka na kayo. Nakalukat ti may sa tawa ti lugan da iday. Iso nakitak ng iti armado ang lalaki ang nakalugan. Awan ka diti. Nabigbigyo ka takwada, tatang. Awa, siguro malagdaktakas lagi dyan. Tawa ng plaka ti lugan da. Siguro, pudno ti atapyo, tatang. Amuyo ka di? Nga iti dedingal daw apan nakadisgrasya yo kat isumat ti... Diyan niya. Napayasan mo kay tulaw eh. Oresahan ko nga'y baga, tatang. Ang mga numadismaya kayo manan. Ibagam na niya matay ta. Amumata sa anak ang makain na. Mamuk nga na limlimod mo kanya kanakaw. Ako ang amin, tatang. Iti daddy ngamin ngal daw, apat nakadisgrasya yo. Isumot ti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Anya, asinaw na itinangraot. Kumusta nga roda na pilantropo, abang tultulong ka na kami. Sigon ka ni Don Julio, kandag iti tao na. Tulisan ka no tinang sarrat iti balay da. Anya, pagkunanda tulisan. Gaputa sinamsam da ka no amin asanikwa ni Don Julio ito nagtibalay. Kastamot imbaga dagiti napan. Mura yan na kinamalas ni Don Julio. At sa tinungarodan tayan na ita. Kalpasan ti investigasyon dagiti pulis. Nagpakninsan ni Don Julio. Napansa ka no iti Manila. Kasanungarodan ti Karina, tumulong ka na kami. Detan ti santa yung amo, tatang. Ngam siguro, mabutingan nga agawid dito eh. Gapo iti napasama. Ay, agiyaman na. Tanakasangpot na matlaangan dito'y balap. Mabayag matgayang tagpablatar. Wananang, tado dagiti damag-damagan da. Kasla di mauma itayan ti investigador ng damdamag kanya. Ta ultimo bado kas kadakalugong dagiti nakita kalalaki nga armado kat damagan da pa. Talaga kastahan, nanang. Ayun gayang damalagip ko.
Nakipatak mo nga imbagakin ka. Anya rin, Jay? Imay idinidon niya Agripina dito'y balay. Kaya't nakakano ay makasarita. Isumot ti panangkad kaduam kini Amira di ospital. Anya ka no ti ibagana? Tinamag ko. Di na imbaga ka niya. Nasaysayaat ka no, asi kamot lang ti pangibagana. Agsubling to ka na o. Kaano, nanang? Dati saan po nga mo. Tadi na mat imbaga no anya nga aldaw kan pitsa, isubling na dito'y bala. Oray kat, adam cellphone number na kanyang nanang. Padasag to ang awagan. Barang sumungbat. Nasaysayaat pa iban. Tabarang ibaganan to kan katikayat ng ibaga. Adin to nagtaktakan nga umay dito'y balay. Napahanan ti asawak iti munisipyo. Mabalin ko mat nga tanti mapan iti balay da Miguel. At damat nga taitan iti balay da. Asing lumat nga taday ito'y naumawawag. Saan ka naka-phone book kanyak? Hello? Hello, Doña Agripina. Ni Miguel na ito eh. Miguel, sigamat gayam. Nasayat man tayo mawag ka. Ada ka din di tabalayo. Wen, senyora. Nung imawag Tana istoryan ni nanang ay may kayo kano iti balay. Wan, tada importante unay pagsaritaan ta. Kan ada kayat ko adamagan kan ka. Anya ka din Jay, senyora. Ladingitag. Ngamjak kayat nga iti cellphone ti pagsaritaan ta. May mayat no personal nga agsarita ta. Iso adi ka pumampanaw di tabalayo. Ta umayak di ta. Kumusta tirik na yun, tatang? Sumaysayat tayo na nakaw. Iso nga agawid ta kuman ni balay. Saan pa'y amabalin? Kunati doktor, dito'y kayo pa'y laang. Nangruna kat sumagmamano pa'y lang aldaw, ti pan nakaoperayo. Saan ka di nga in-report ni Miguel kadagiti pulis, tinapasama ka na kamay. In-report na, tatang. Do kami pa'y anapan ng iba kaamo kadagiti pulis. Anya nga iti kunada. Agim imbestigar da. Uy, nag-imbestigar da, tatang. Kat kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Ada report kagiti pulis. May papan iti napasamak kada kayo. Kan ti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Kahit ada ti resulta at investigasyon da. Naduktalan da at iban anang disgrasya kada kayo kat isumatlaan ka no tilugan dagiti remote iti balay da Don Julio. Aniya. Ang mga nusan nga ron atulisan nang iti nakadisgrasya kada kamay. Ha? Asino nga ron ti atapon niyo, tatang? Idinto tatulisan mo't ti panangyam amuda iti bagpagida kada Don Julio. Ang mga nagpamarang dalang atulisan. Imposible, tatang. Gaputa, nagsamsam da ka dagiti napapatag-abanag iti unag ti balay ni Don Julio. Kasta ti arami dagiti tulisan, saan ka di? Anda sa balay nga ay ayam iti panunod ko. Anya? Asino nga ron ti atapon niyo, tatang? Saan nga ta? Nagiti buyot ni Mayor Placido. Nagiti nakadisgrasya ka na kami. Anapan mo trimaot iti balay na Don Julio. Anya? Kasta ti atapyo, tatang? Awan mo tamo tayo private army ni Mayor. Malaksid lang nagiti sumagmamano a bodyguard na akakado ni Buyong. Kanya tiyamo tayo. Nada na limod a private army na. Nada, dinasayat. Saan pa aday tati pampanunutin niyo, tatang? Sana mapunos iti atap ko. Nga da pa kinaigan ni Mayor kanang iti rimaot iti balay ni Don Julio. Anya matipagibasaran niyo iti dayta, tatang? Kaputa kagurugura ti Mayor ni Don Julio. Kansan na kayat nga damang tulong ka na kami. Iti ilablaban mi apan nakaagraryo ti dagana. Tatang, narigat na ita nga atapyo taon ebidensya. Iso saan niyo kuman nga ibagbaga iti sa bali? Imbunan lang ni Don Julio ti regit na amang tulong ka na kami. Iti pan nakaagraryo ti daga ti Mayor. Balag, apang pungtutan mo't unay idi ti Mayor. Idi namon na dayta. Uray pay, saan lata makaanay dagita, tatang? Tapno atapon niyo ani Mayor ti adda pa kainaigan na iti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Agyaman na, kitawan sardaya pa ng biro kiyo iti anak ko, hepe.
Katsabay lang kuma. Dahil ti kapitan na panawan, matuntunan yung tumatlangan tayan na. Uwan, Mayor. Sige, agur-uray pa iti bangir ng opisina dagiti mayat ang makisarita kanya. Inak nga rodan, Mayor. Sige. Sapay lang ko ba? Tabatuntunan dan tumatlang. Ti ayam, ti anak ko, ino nang ilang mangandaken kuha na. Sino nga dapat ay umawag? Hello? Apayat di ka sumungbat. Anya ti bagam? Agsaw ka? Andrea. Pato apanggis. Tanya ko matibasol ko kada kayo kada giti kakadwa makunam. Adya. Apay ngipang tadak? Wah. Nidapnan di cellphone na. Nasinong tayo kaya ngay mawag? Kat makapagsarita ta iti personal, Miguel. Anya ka rin tinapatag apagsaritaan tayo, Mayora. Ti may papan iti panagpukaw ti anak ko. Awan gayam, kunada anakid na, ti anak nyo. Nadamag ko lang tinapasamak kini senyorita, idi napankam nagpablater kininanang iti kwerpo ti pulisya. Anya ti pablater yo? Tinakita idi ni nanang nga umararubayan alalaki, iti likod ti balay mi, senyora. Anya? Nakakita iti armado. Wen, senyora, kaslagpalpaliiw da ka no? Masino ti palpaliiwan da? Mabalin asyak nga tatirantada asiman, senyora. Ngam awanak mo ti di. Ta kinadkadwak nga ron ni Amira iti ospital. Ada nga tabasol mo. Iso sip-siputan da ka dagiti armado. Awan mo tiyang mukabasol ko iti pada katao, senyora. Iso aburbur tsa kanyak, no asino dagiti nakita ni nanang ko. Ala, saan ta napagsaritaan da ita? Taamangan numayaw awan ti gagarak. Kas na kunak itayan. Panggap ka ni Chloe ti pagsaritaan ta. Adda ka di, may tulong ko iti panagpukaw ti anak yo, senyora. Ada, kat saan akong ngagpalpalikaw pa'y? Diritsuin kan, Miguel. Sika ka di ti may saan ang kidnap iti anak ko. Senyora, apay akas ta ti saludsod yo kanya. At apundak ka di, nga adda pa kay naigak iti panakakidnap ni senyorita Chloe. Sika ti may sa nga atapan ti asawak. Anya? Mayora, awan ti amok iti panagpukaw ti anak yo. Sa anak a kriminal, tapno aramidek wenno ayunak ti panagkidnap. Saan kanya gindi ti ammo wano agin dadalos? Ibagam kit din no sa dino tinangilang mga niyo iti anak ko. Uray lumnidak iti ayan ko, senyora. No adda pa kay naigak iti kunkunayo apan nakakidnap ni senyorita Chloe. Apay nga atapan da ka da doon niya Agripina, anak. Gapo ka nung itinaibaga iti pulis kini Mayor, nanang. Kat, anya ti resulta ti investigasyon da. Sigun ka nung karagiti pulis, adda ka nung nakakita iti nasao apan nagkidnap, nanang. Kat, sika ti nakita da, kasta ka day barak. Saan mo't kiti akas tatimbaga ti saksi? Ngam kiti, inladawan na akas laman nalon dagiti kidnapper. Gapo ka no, ta nakapayab-yab da, nanang. Ay, hunay. Iti day ta nga imbaga ti nakakita, si kamot tanti ito doon ni Maya. Amoy mo't ni Mayor, nanang. Nabara ti dara na kanyak. Unang saan anasaya ti panagat-atap da ken kabarok. Delikado ka kadakwada. Aging ga asaan amalawlawagan ti panunot da. Bayan nyo, nanang. Inakto ka sarita ni Mayor. Inka ijay munisipyo. Saan nga ijay ti papanak, nanang? Ijay to balay da. Adi ka di mabutang, idinto taat-atapan da kalangarudan asi ka ti may saan ang kidnap kini senyorita Chloe. Anya ko man ti kabutang ko, nanang. Awan madakas nga aramid ko. Ipakitak asa anak ang mabutang kini Mayor. Nga uray siyak ti at-atapan da anang kidnap iti anak da. Sino nga taday dyan ni mawag? Nga nangipangpang da kanya. Mayor, nabanog kay sa iti kaado asan nga iliyo di munisipyo. Tanagsangputan niyo ti anak. Medyo, ado dagiti kinamiting ko. Ala, agtugaw ka tadanggayan nak nga uminom. Taday bagakin ka. Uwan, Mayor.
Sige. Naimas to'y ruar ko nga arak. Tagay ka. Juan, Mayor. Amom. Ato sa bali apakariribukak boyong. Malagsi ditikawan pa iti anak ko. Anya, Mayor. Aday mawag kaniya kay opisina. Lalaki kat kunana nga adda ka nun aramida ka basol kadakwat ang agkakadwa. Anya? Sino tayo lalaki, Mayor? Saan ko nga mo, tadyak madagita. Kundi na niyam amuti bagbagina. Kensa na pamilyar ti busis na kanya. Ada ka di grupo na pasaktan nyo, Mayor? Awan tiyabok. Nanadagiti garaw ko nadda kitirwar. Tadyak kaya tamadadal ti reputasyon ko kas mayor. Anya nga rin tinakabasulan nyo nga ibagbaga dahil nga imawag, Mayor? Dahita tidak kalaborbor tiya kanya. Ngam no umawag tumanan. Palot putek. Noan niya tinakabasulak kanakwada. Anya ti kinunan, Miguel? Imay ni Doña Agripina di balayo kat imbagadang at atapan na ka ni Mayor? Asika ti may saan ang kidnap ti ni Chloe? Kastangag pa iso. Gama mo na apod Diyos, Amira. Saan apod no dahi tang atap da? Nupod no man. Akininap da ni Senyorita Chloe. Anyat pagibasaran ni Mayor, asika ti may saan ang kidnap iti anak da. Gapo ka no iti istorya ti nakakita iti krimen. Anya ka nung amin ti inistoryada. Aglang lang ka no aman nalon dagiti ng kidnap kini Chloe. Kat gapo iti dahit ha. Atapon naknutan ni Mayor. Nyamot tan. Agmauyong san kadya demonyo, Mayor. Oh. Tila mapampanunot na. Inakto iti balay na Mayor. Kat kasaritak iti personal. Masapol ang malawalawagan ti amin. Saanan? Amangan no patayan na kapay. Demonyo day chay. Oh, Amira. Kanayon mo nga ibagati kastaki ni Mayor. No agsaw ka. Kasladakdakas paingam ni Satanas. Anya ti makagapo. Amira. Tinasaya at santan ang pagsalitaan day ta, Miguel. Makamukan. No dinaktan kan. Sige. Nagpilit ka. Mapan kan. Mapan mo kariri ni Mayor no iso ti kayat mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Tata Matias, kumusta ti Marik na? Samay sayat mo tiniknak paraw. Amira, saan di na tayat na? Di mo't agsarsarita kayo itayaya. Napangimatang iti merindaan tayo, tata. Namsugak pa yung mag. Sa anak ko layam mabisinan. Kapoy ti kado na asweraw. Mangan kay lata, no adamay dasar, tata. Iti kasta, nadardaras ti anong pasubliyo iti pigsayon. Way, kaya agyaman akmanayin iti panang sarong karmo kanyak dito ospital. Ayun kayam. At na istorya kanyak ni Amira. Anya ka di ta, tata? Naibagana at ibaan ang nakadalapos hindi kalata. Iso ka na ti lugan ay tinapanrima out iti balay ni Don Julio. Kastangad pa iso, tata. Talagang nga awan apulos ti panagamak dagijay atulisan. Kasla sana ka mamatay at tulisan ng iti rima out iti balay na Don Julio. Apay adi kay mamati. Idinto ta, sinamsam da pa'y amin agamang ni Don Julio iti unag ti balay na. Aramid da ita dagiti tulisan, tata. Kagurgura ti mayor ni Don Julio. Nang runakit amuna akayat na tayo atulungan. May papanitipan na ka-agraryo ti dagana. Kaya tiyo asawan, tata. Posible abuyot nga rod ni mayor dagiti napanrimaut. Babalin na kasta. Tapno agbutang ni Don Julio. Kat agpaknay, tapno di na tayo matulungan. Nagbaligi ni Mayor, anang butbuteng ni Don Julio no pudno man ti atapyo, tata. Tanagpaknin anapan ija Manila. Malagip mo kandi pa'y na di abogado. Amang tulong kumamanan ka na tayo. Wan tata, ngam pinatay da. Kat aging gay ta. Saan na pa'y nga mo no asino tinang patay? Mabalin na kasjay mo tinapasamak ka ni Don Julio no saan ang nagpaknay. Nupod man dagiti atap yo, tata.
Husto ti kanayon nga ibaga ni Amira anapaglan a demonyo ni Mayor. Agan andan tayo kan kuana. Tamang ano da tayo mati sublat na pagaramidan iti dakas. Wen tata, ngam inak to ijabalay da. Anya ti mapan mo aramidan ni Jay. Inaklaw-lawagan tinagan ko. Kini Mayor, tata. Tasyak kano ti atapon na amay sa karagiti lalaki anang kidnap kini Chloe. Ano niya? Saan samat ka na nasimbang ti panunot na. No atapon na ka. Namnaman na nga ta amaramin mo ti kasyay. Iso ang mapanak to, tata. Baring malawlawagan tinakula apanunot na. Paganad ka ba raw? Naibagam ka na ni Amira ti panggap mo. Wen tata. Di na kaya't apalubusan ang mapan. Ngam mapanaklat na. Taatapik met atao na dagiti nakita ni nanang nga armado alalaki iti kasabaan mi. Sa dino tinagkapwam, apay nga itaka lang aswang patagripina. Kinamiting ko dyan may saka sosyo tayo iti negosyo. Tadarim so aparikot iti production ti department. Kan napanak pa iti balay da... Apay di mo ituloy. Saan kayam arumbag amamon na napanak iti balay da Miguel? Agsaw ka, Agripina. Day nakbugkawa na kasta urayak la naking tot. Nabartagkan samat ngamin, agat arak ka. Nakay mo maglabasit. Nung nalakang agburag ti darak. Aking balay ti ko naman na panam. Ay kwa, iti balay da Miguel, ay iste salod. Patwa pangkis. Dinak manulawan. Tasanak mo na bartek. Agi na dagiti pagbagam mga aking balay na panam. Asino ti kinasaritam ka nakwana? Anya timbagam. Tsakon mabalin nga gilimad. Ay kalismat ti dilak. Agripina! Urayim ka di pa'y nga umasok ti akong napayag ko iti pungtot, sakpay nga agsao ka. Song batam di salusod ko, panggisapato. Kinasaritak ni Miguel. Dinamag ko kankwa na ti anak ta. Anya, talaga di kag pampanunot iti nasayata, Agripina. Tanam na maam nga tanga aklonan na nga isot ng kidnap iti anak ta. Kaya't kung na makita ti anak ta, tadi matlat ta matuntunan dagiti taom, kan dagiti pulis. Napan ka din ni Miguel, Amira. Wen tatang, nakita kita alimugan na iti motor na. Saan ka di nagpakalakan ka? Saan? Amo na ngamin amasurunak kan kwa na. Kaputa, lapdak amapan iti ayan ni Mayor. Kaya't nalakalaw ti makilinawag iti Mayor. Natangkan ti uro na tatang. Sana dumdumngag kanyak. Ay, wen kayam. May sabalik man ti saritaan. Amo yo, kinasarita nak itay ti doktor yo. Kaya nga timbagala. Kuna na, mabaling yan ti rumwari ti ospital. Basta saan nyo aliwayan ti agtumar ka dagiti agas, anay resita ka na kayo. Kan, saan kayo kanupay mapan iti kainitan? Nagsaya atit no, palubusan na kung narumwar dito. Ipag namngaruda na iti papilis ka, agawit tan. Boyong! Boyong! Anya ti bagayo, Mayor? Umasidag ka! Di ka makibinbinog ka kanyak. Anya ti bagayo, Mayor? Mano, aginom tayo kadimanan? Anya ti kaya ti apulutan, tayo nakgumatang. Tondo! Sana ka dimas! Tapno arak ma rin, isang munta. Anya nga ron ti masapol yo, Mayor? Isaganam jay lugan, tadda pa pananta. Ita ka din, Mayor? Patwa panggis, tapisan ka la. Saan ka kumanaman daran, no santa paya mapanag tigrekan? Uwan, Mayor. Inak irwaran di lugan, itigaray. Di na kayo. Patwa pang kisabuyong. Tanga na ibaganti asawa ka ni Miguel. Di ba isang atapan mi anang kidnap kini Chloe. Palutputek. Baring no agbutang katibagkan na tinangilim mga day di anak ko. Nagdaman na lumawag eh. Hello. Si Kamanan. Di nakipangtakas ta. Patwa panggis. Awan nambok. Anak ka ba sulak ka na kayo? Asino dyan mawag, Placido? Mapayakas lang makapungpungtod ka. Kwa.
Oh, apaya si kamat itamti saan ama ka sao? Urayam ka di mat abugkawan ka, kas iti inaramid mo itay kanya, tapno agsao ka. Mayora kiso at di nakbugkawan, tanakababaen no adda makangag Agripina. Sung batam nga ron tinamdamagag. Lalaki jimbawag, saan ko nga mo? Nga mi pangpangtanak. Tadda ka no nakabasula kadakwada, kadagiti kakadwana. Oh. Anya, simpergwensa, lagi pam kuma. Ang mga no adamat napaspasaktam iti napalabas nga al daw. Awan! Awan malagip ko. Nasaya atak kadagiti tao. Tadyak kaya tamada dahil tinapintasan magan ko kas mayor. Apay nga ron nga adamang ipangpangtakan ka. Dagulit ka. Dahi tatiyak mo. Iso ang maburbur ka anak launay. Kaya't kumanin tuminom. Tagyaman na, nakaawid akmat lang, si bibiyang di Timalay Amira. Uwan tatang. Dakal ti kaasi ti apo kada tayo. Nalasatan nyo ni patay. No, agtalin na ti kinasalun at kao. Matulungan kay to palang agtagibi, kadang itagbalin to nga anak yung ni Miguel. Ha? Tapaya mo lagatan na. Ikarkararag ko iti Diyos. Makapagkalay sa kayo kan Miguel. Ipaayan na kayo to kumaadagos iti anak. Uwan tatang. Dayta, nakarubuhat ako. Mabalin ko timapan. Papanabaraw, saan mat adag iti arwatam ama pantaltalon ti suot mo? Inakidya balay da mayor nanang. Nasken ama kasaritak iti sangon-sanga. No inkakit di ka kumagpungpung to. Ama nga no, patayin na ka ni Mayor. Di na nga tamot maaramid ti pumatay iti tao nanang. So adi kay kumamadanagan. Kasaritak lang ni mayor. Ada nagsardeng alugan iti arubayan barog. Ada umayasa nga ili ka. Ni Mayor Placido. Iso ti dimsag iti nagsardeng alugan nanang. Umay ka, taas sabatin ta ni Mayor. Mayat ta isun ti imay tapno di kan agtaktak ama pa ni Jay Balayda. Nasaya tunay tada kayong timay mayor. Ranta kumamot ti umay di balayo. Anya? Nagsayatan no si kakumati na oray ko diay. Ngaman niya ka diti umay mo kumay baga. Panggap ka diti panang kidnap yo iti anak ko. Data ti umay ko kumalawlawagan kar kayo iti balayo mayor. Ammo ni Apo Diyos. Ken mabalin ko ngay sapata. Awan ti panakainaig ko iti panagpukaw ti anak yo. Saan kan ngagin ko na Miguel? Ibagamkit din no nang ilimangan nyo iti anak ko. Amok akagurguradak. Uray adda sakit tinakemi kada kayo gapo iti aramiden nyo kada kami mayor. Kat saan mi ama aramid akatalunan nyo ti mangkidnap iti anak yo. Natangkan ti olbot mo. Kitag man no sa dino ti pagpatinggaan ti kinatangkan mo. Ay, saan? Di mo patulungan iti pagtugtanan ko, Mayor. Ama nga no magkalbit mo. Talaga kalbitak! No saan latang agpod no ti anak mo? Ay, pang-aasin, Mayor. Ibabang kapaltong mo. Nanang, umadayo kayo. Di kayo masadig. Ang mga numay ramraman kayo patayon ni mayor. Rumor kayo pa ilang dito balay. Saan? Uray matayak mata no patayon na ka ni Mayor anak ko. Aminam na da kayo tinang kidnap iti anak ko. Kiti patoldom, iti nangilim mga nyo kenkwana. Uray patayon dak mayor. Awan ti aminan. Taawan ti panakainaig ko iti panakakidnap ti anak yo. Kasta ka di. Talaga anatangkan ka. Nga masino karon tinang kidnap kenkwana no saan ada kayo akatalunak amang gurgura kanya. Iso ngay pagamblangan sakbay akal bitak tiga tilyo. Tay kunakon mayor. Uray patayon dak. Awan ti aminat kada kayo. Talaga anatangkan ka. Nga masaan ko asayangan ti kinamayor ko. Gapulangkin ka. Agyaman na. Tayo mamamatlaan ti paltog mo, Mayor. Agyaman na. Nasaan mo pinatay ti anak ko? Bagbagam ti anak mo, Salod. Boyong! Mabatan! Mabit lang mayor. Babay, ipudnom ka din ti aramid yo. Da kayo ti rumbeng agpudno mayor. Tua pangkis. Anya kumatipudnokin ka? Miguel, di mo damagan ti kung kulang kini Mayor. Palubusam idan nga agawid. Sana nang.
Nasken amalawalawagan mo ti atap ko. Anya ti atap mo? Mayor, atapak ataw yu dagi di nakita ni nanang alalaki iti kasabaan mi ngay may nagsisiin. Anya? Isarsarak nakbuyong! Anya? Mayor, ustunan, sardangan da kuman adanog-danugan. At sino dagiti imbaon mo ang nagpaliiw iti balay da Miguel? Anya tiran tayo, Mayor. Tapay adamdamagan nyo, ti. Naganda. Basta kayat ko amamuan no at sino dagiti imbaon mo. Daiban, buiting, kan po yung Mayor. Dagiti salbaga. Mapanta ije head out na kasarita kita. Kasaritam ka nilang ida, Mayor. Uy, no, ada sa bali agagam yung kadakwada. Saan ka nga agsalod-sod down to? Ala, mapantan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang lapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mabitlaan, umaya kon. Masino ka today ka? Amira. Amira, hayat ko. Miguel, apay. Anyat nagtakan mo tayo narakot na kadago sa paman ang nakita nak. Umataya kita yan. Anyat na pasamag. Apay, dagdanin nakapinatay ti mayor nga karasaan. Kung nagtumad kan kaasaan kan amapan ni Jabalayda, ta demonyo day jay. Saan ka nagtuloy pa ni Jabalay na? Isuti may Jabalay. Ano niya? Anyat ginagara na kan ka. Pinalutkot nak. No siya ti may sa karagiti ng kidnap kini Chloe. Anyat imbagam. Siyempre, imbagak nga awan ti amok iti panakakidnap ni Chloe. Ngayon saan anamati? Iso pinaturungan nak iti paltok. Ano niya? Abdi na sa asong ragkapay. Ay. Ano yan? Kung nagtumad akarasaan da di amayor. Inudila nagiktikis ni nanang. Gapoy tinalaw sa butong na. Ang mga no nakalbit na kumantigatilyo. Makita mo itan. Amom itan ti kinademonyo da di amayor, Miguel. Tamis mo pa yun nga unag ti balayo. Pinaturungan na kay ti paltog. Iso nga'y mayak dito balayo. Tadituyak man pala ang agpalamis. Awan gaya. Ayan ni tatang mo. Ada di talikod ti balay. Inakman danunan. Tagsarsarita kami. Barang no agkalma mutlangan tiriknak. Iban, buiting. Poyong, umasidag kayo dito eh. Tada, ibaga ni Mayor kada kayo. Darasin nyo. Kaya't kayo apagsalasalain iti sangguan. Di may amuti ang sala mayo. Ngunit, kasano ko maapagsalaan nyo ida Mayor? E dito tawan magtitukar. Aday pang nagkwatokar, Buyong. Napigsa. Sige, lisyan nyo na kitibala no diyo kahit timatay. Hoy, agsubli kayo! Saan pa'y analpas ni Tukar? Agsubli kayo! Mayor, kasdala na pututanan nga kigaw. Nakadayunan. Dagiti salbag. Bagbagam to'y da. No aday paramid mo, say-sayatin da, ha? Ay, uwan Mayor. Nagbidjak ti mayor. May pagarup na mabutbuteng na tayo akas ka ni Don Julio, Miguel. Wan tata. Kat ituloy tayo lahat nga ilaban ti panakagraryo dagiti daga asok-sokayan tayo. Uy, oreno nagpaknin ni Don Julio. Saan tayo lahat apabot-butang? Urean niya ti mapaspasamak tata. Ilaban tayo, ti karbagan tayo. Akas man nanon. Kat sapay la ko ma. Tawanan ti matay karagiti kakadwa tayo. Pintunan anay ti panagimbag ko. Agmi-meeting tayo. Uwan tata, tayo dinaudi ang nagsarita kami kini Ator ni Macario. Kuna nang agsasarita tayo. Gapo iti panagpaknin ni Don Julio.
Asino nga tadya umawag ka ni Placido ako na amang ipangpangtakan kwa na. Mapayag pa'y mo ti eleksyon. Kan, awan mo't dito dagiti nakalaban na iti kinamayor. Asino nga tadya awanan bain amang butbutan iti asawak. Kada cellphone nga agri-ring iti tokador. Madamat kanyak ti cellphone ko. Gayam cellphone ti asawak. Nabati na. Sungbatak. Kat ibagak anabati ti asawak ti cellphone na dito'y balaya. Hello? Asino ka? Apayakas la kumarkarit ka. Siyak ti asawa ti mayor. Apay, anya ti masapol mo iti asawak? Anya? Sinvergwensa! Di mo ipang takas na ti asawak. Saan amabutang kada kayo? Delikado ti asawak. Agyaman ak na napasangpat kamatlangan, honey. Madandan aganak. Papay pagdaragam ko Agripina. Dagiti tawa di tay am mo. Amang ano, ambusan da ka. Anya ti sarsarita. Asino kumati mangambos ka na tayo? Wenno, agtarigagayamang patay ka na tayo. Ti lalaki nga umawawag amang ipangpangtakan ka. Imawag manan. Siyak ti nakasungbat iti awag na. Kaputa na batim ti cellphone mo. Anya manan timbaganakin ka. Matsambaan da kanto kanulat ta. Anya. Saanak amabuteng ka na kwada, Agripina. Tadamat pulis kay escort ko. Uray ado ti security money. No ambusan da kayo, awan kawayo. San man na dagita ti pampanunutem? Awan to ti daka sa mapasama kanya ka Agripina. Iso adi ka madanagan tasan ka paya mabalo. Mapankay ti silenta. Agkulong ka. Kat panunutem analaing no adda napaspasak tam a tao. Awan napaspasaktak. Nasayatak ka dagiti tao. Malaksid lang ka dagiti katalunan tayo along mablaban kanya. Sa anak mo't nga rod amamati adagiti katalunan tayo ti mangipangpangtaken ka Placido. Adda sa bali a grupo. Diya ka mo. Awan malagip ko, Agripina. Ay, agyaman na. Pasimangpet kamatlaangan barok. Gapot malaman. Alangan mo't makipangrabiak kada Amira. Nakababain mo't Siya anak pa'y nagluto anak. Aging gaita. Kasla, agtigtigirgir pa'y laang dagiti laslasag ko tinerbiyaws. Anya? Di pa'y nailiwliwag tinapasama? Kasla makikita pa'y laang timpatrungkan ka ni Mayor Apaltaw. Nana, lipatin yun dajay. Uray ta saan mo't akinalbit ni Mayor tigatilyon. Si bibiyagak na. Tida akas, no ulitin nang tumanin ti inaramid na. Saan nga tamot yun, Nana? Time peting ko mat nga awan ti panakainaig ko iti panakakidnap ni Chloe. Awan gayam. May sabalik man ti saritaan tayo. Anya dahi ta, Barok. Saan ka ripay ngay may inyag ni manang kandida dagiti pinadait ni Abado? Nga usarminto into nagkasar kami, Nanang. Awan pa'y mat-anak. Ngam ko na ni Lole nga ipag na. Nalpas ka no amin na nagiti pinadait yaw. Nasayaat nga ron kasta. Income tulatang nga ron alaanan kini Amira. Ang mga no saan ang masango ni manang kandida nga umay. Nasaysayaat pa'y. No malabaan kan maplantsak sa bay ti kaaldawan ti kasaryaw. Una na. Ay na. Nagistayan kit din na ipuspon ti kasarmi. Gapoy tinapasama ka pa nakadisgrasya mi kinitatamatsyas. Daitat pagyamyamanan tayo kini Apo Diyos anak. Taawan tinatay kada kayo kini abalayan matya. Salbag, itayo pa ang nakaitaak ngagpampanunod. Nuat dadag iti napasaktak, ngam urayan niya taramidak awan malagip ko. Malaksid lang dagiti katalunak. Ngam imposible nga isuda ti mangipangpangta kanyak. Sino pa'y nga ta dagiti manggurgura kanyak. Abay nga, adda malagip ko. Saan nga ta nga aramid ni Amira?
isuda ti magipangpangta niya. Hello, Miguel. Apa nga mawag ka? Nalpas ka nun lagi ti pinadayit a kinimanang kandida. Iso adagasan ka. Tayo tala. Uray ka, napagtumar kumot ni tatang. Sige, dagasan nak. Dandanin ti kaaldawan ti kasarta, Amira. Kunak lang no sana na matuloy. Hindi na pagdodoan ti kasasad ni tatang. Nagdoa-doa akmatan. Ayun gayam. Inton maalat agtarustan to ni tayo ni Apo Padi. Apay, ada ka di ibagam kiniapo pa di tayo. Adda, inkarik ide ano makalasat ni tatang ko iti paggat, agpamisaak. Dahil takot kas pagyaman mi matan ka ni Apo Diyos iti panangispal na kang tatang. No kasta, ada nga rin sagana. Adan to, kat sikan to may isang agluto Miguel. Di pa imot makagaraw ni tatang. O sige, umayag to nga rin, Amira. Kan ayabang tumatan ta dudong. Da Wilmer, kan Jimmy, isuda ti kadong magluto, mabalin? Apay, ado ayat ti sagana yung tauray kami la upat nga may agluto. Partin yun to nga minji kalding mi. Kan adda pa'y pato kan pabo. Kan adda pa'y gayam in-order ko apaltat kan dalaga maitunon to. Ay na, nagadugayam ti sagana yung. Wen tama nga na adon to ti umay makimisa. Kababain kami nagkurang. Wanya, umay ka nga rodan, ha? Bye! Mayor, ano ti pampanunuto nyo? Taapa yan nakadayo ti turong dagiti matayo. At danatapag nga kinaramid, itipan na kay pangpangtakbo yung. Anya, no kasta, mayat matlang ti imbaga itay ni senyora. Apa nagpupukyo iti silidyo, Mayor. Tada panunot yon, no asino dagiti. Napaspasaktan nyo. Wan, ngam sana mabaling ngay bagakeng kwanan wa sino ti atapa. Mabalin nyo ka di nga ibaga kanyak, Mayor. Amamok ka di ti atapon nyo, nga akin aramid ti pan nakaipang tayo. Wan, amamom launay, Boyong. Sino, Mayor? Ni Amira. Anya? Apay nga iso ti atapon nyo, Mayor. Dinto talalaki ti umawag ka na kayo. Anya mo tayo no nanang dan iti hard killer. Kat iso dagiti umawawag ka niya. Delikado kayo, no kasta, Mayor. Mapantan to iti balay da Amira kat kasarita kiti nalapat. Anya? Mayor, saan mabalin? Tanakabantay latta ita, ti amana. Tadi pa'y mat nakapanigital talon. Huwag gaya man niya. Pues, awagak tulat da iti cellphone na. Di mat nagsukatan ay ti SIM card, Mayor. Huwag gaya man niya. Ngam sana problema da ita, Boyong. Nadaras lang nga maalag tinambar na. Kasano, Mayor? Tamagig to kini Agripina. Bareng no adaking guwana. Maalayo ti cellphone number ni Amira. Kat maawagan nyo. Anya ti ibagayo, Mayor? But nga. Kasi ti panang but-buteng da kanya. Mapit lang, umayay. Kumusta ka, abalayan? Sikamot kayam abalayan. Sige, sumrak ka. Dito nagtipagsaritaan ta. Baka. Agyaman nakabalin. Itay nakapanaw ni Miguel, ijay balay. Kat dinagdagos kumatan tinagsukat. Kat imaya ko na balayan. Di kay pala naggidan ka ni Miguel. Dati ka man lang arkilan iti tricycle. Nagpaitulnuga kini Alvin akaanaka kabalayan. Tanay ranamat nga dada kini Ederlina ang nagkapo ijay parot. Kastaya, nasayat man, umay kamat sumarong karabalayan. Inkuyog mo kumangaron ni Ederlina Saan anak ka umay, tanaalikutog dagiti singin nga anak da kini Alvin. Kastaya. Wen, abalayan. Saan man nga iso ti pagsaritaan ta. Imaya, takayat kumat amakita no anyan ti kasasaad mo. Mayatan ti bagik abalayan. Nandara sa naglunit na iti sugat ka. Kaputa napigsa na iti agas nga resita ti doktor. Maabay munto nga tan ti balasang mo inton agkasar abalayan. Ay, mayaton abalayan. Ay na, imbag, tanalasat mo ni patay abalayan. Tanong natay ka,
Ay, jakla mo no matuloy pa iti kasat dagiti anak ta. Naimbag ti Diyos sa balayan. Kit mamatya kita pagsasaw. Anong di mo pa'y oras? Oray pirmintirigat mo. Ay, saan ka pa'y amatay? Wow! Nagpipintas dagiti dinait ni Manang Kandida Abado dagiti abay. Dahita ka ba sitang tibadon to ni Faith? Kat dita sumaro, no? Nimot siren. Manong amin ti gastos mo kadagituyan, Miguel. Medyo dakal mat. Angam saan mo na panunutan, Amira? Tinapatag. Maaramid tayong mutlang ti arapap ni tatang mo, ang nagarbo ti kasarta. No siyak lang ti masurot, idi. Uray huislat ta kuman. Tinapatag. Makapagkasarta. Ngam ti kayat ni tatang mo, masapula nagarbo. Gaputaado ka no dagiti kakabagyan nyo, kan gagayim na. Kat kayat na nga ipakita mo't kadakwada, ang naragsak ti kasar ti kakaiso ng anak na. Ay, wanmat kitli ah. Ay, mabit lahat nga ito umawawag kanyak. Wala, kasarita mga rod. No, sino man dahi tang umawawag. Tayo nakman kasarita ni Manang Kandida. Saan na nakafunbok? Hello? Apay, adi ka sumungbat. Hello? Anya ti masapol mo? Anya ba dagiti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay man dingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mabit lang nga, Miguel, sungbatag. O sige, kasarita mga ron no asino man na itong mawawag. Mapanak man iti ayan ni Manang Kandida. Sana nakafunbok. Hello? Sino da ito'y? Pwede ka sumungbat. Anya ti masapol mo? Amira. Sino ka? Anya ti bagam? Di mo ka din mabigbig, ti boses ko. Ni Mayor Blas ito. Siya, tatana patay gunay at apagakin ka. Awan panawon ko makisarita iti demonyo. Agulay ka. Di mo itipan ti cellphone mo. Kaya't ko lang nga mamuan no si Kati a kinaramay ditipan na kay pangpang tatibiyag ko. Anya? Adamang ipangpangtakan ka? Nagsaya atin lukas ta? Sapay la kumata iti mabiit kat mapatay dakan. Tonta! Oray mang bayad ka pa iti isang batalyon a hard killer. Sana ka mabutang. Demonyo ka talaga. Karasaan na mayor. Nasyak atapon iti pan na kay pangpang tatibiyag mo. Awan ti kapasidad ko nga garamit iti kasta. Ha! Awanan bain! Dita, initip ko na. Di na ko makasarita pa eh. Mayor, apa yung barsak yung matan ti cellphone nyo? Nadadaalan, nawarawaran ako. Awan bibiyang mo! Makapungto takbuyong. Anya tiga pungtot yung amin, Mayor. Ni Amira! Kas lagsasao asana ka, Mayor. Di yung mababalaw no saan man anasaya at ti panagsungsungbat na kada kayo, Mayor. Tadakkel ti basal yukin ko na. Nabayagan anatang sit iti panagsungsungbat na kanyak. Kaslad day pagpanpanakkel na. Talagang adda, Mayor. Sino? Ibagaman. Ni Miguel, Mayor. Pato apangkis. Isu nga tangag paiso ti pagpampanakkel na. Isu anatang sidlat ta iti panagsungsungbat na kanya. Wan, Mayor. Iso, tadandanin ti panagkasar na. Pues, kayat ko aluguban nyo. Ipaturayo iti saan ang makatakdar gapit rigat na. Anya tarami din, Mayor. Ulit-ulitak na ibagakadikin ka. Ibagalagarudan. Luguban nyo. Anya, unang makonsensya kami mat amang kabilkin ko na, Mayor. Tawan mat basol na kada kami. Kayat mo, tasik ka, tiluguba ka. Apay narusukan dak, Mayor. Gapo iti pan nga asim kinibigel. Ha? Ita,
at dabasol laking kan. Ket no kayat mo ti makabalas, aramidin nyo timbaga. Wan Mayor. Inakasaritan dagiti kakadwa. Taing kamera utanan ni Miguel, igibalay da. Ha, Isot makagabo, akinabil dakmanan. So anasken makabalas saan? Di urautan ni Jibalayda. Tarukas ti aramidin nyo, may ramramanak. Kasano nga rod makabil mi Mayor? No di na kaming palubusan amapan remote iti balay da. Tsambahan nyo latan, nga isong amagmag na ititalan. Ngamusan ko akayat ang makipagmanso ka. Si kalang timang bandar, kadagiti kakadwam, maawatam. Kabayag kayo mo't kanimigal itinapanan niyaw. Ta italang mo't isangpot mo nakaw. Napan kami ngamin iti ayan dagiti abay. Ngamin, naglayon kami ngamin iti ayan dagiti napadait abado dagiti abay. Iso nga ha, itakla sumangpet, tatang. Kunak no kinuyog mo itayan ni Miguel, ano pa nagpablatter? Gapo iti panang paturong idi ni Mayor Kankwana iti paltaw. Kinapot no na, tatang. Kaya't nakumatag pa blatter. Ngam, kunak ngat, awan tumatlat mamaay na. Kadwa ni Mayor dagiti pulis. Sa bagay, di dan tumot la aksyonan nga oray ireklamo ni Miguel ti Mayor. Wan, tatang. Kat amangan no at dalang agumil ayab ti pungtot ni Mayor ni Miguel. Amangan no patayan nanton. Nanang, dandan inti kasarmi kini Amira. Ada ka din nakita yung ababoy agatangan nyo, ama parti? Addan anak, tanapanak kini andi itay bigat, ket 5 dagijay mabalin ababoy na. Oray talo lang ababoy ti partyon tayo nanang. Oray kat agparti tayo mo titinwa. Kanadapay kalding kan sabali lang jay malitson. Uon baro, sa amangan nuding at lamay bus dagiti sagana tayo ng aduunay. Apay, amul mulagatam tarigal no ti anak ta, apara kanya Amira. Ne. Agsakit ka matay. Nasakit ka di tiyan mo? Saan at ityan ko tinasakit, Placido? Ano yung arod? Tibarukong ko. Kasla nakadagdag sa una yan. Gapo na saan tamatlaga na mabirukan ti anak ta. Asino nga tangagpaiso, dagiti nang kidnap kanwana. Na nagtalikodan mo't ni Miguel, nga damo na, iti pa nagpukaw ti anak ta. Saan nga ta adag iti mangipangpangtakan ka tinang kidnap iti anak ta, Placido? Huwag ngagpaiso. Ang mga no'y suda Agripina. No isuda. Ang mga no pinatay dan ti anak ta. Gapo iti magbagada nagbasulam ka na kwada. Pato apang case. Kurayak lasim galit imbaga Agripina. Rumwarak. Katsakon timang birok ka ni Chloe. Anya? Ato nagtimang birbirok kinkwada. Sana na masapol la makipagbirok ka pa'y. Magagaran ako na makakita iti anak ta. Tsak makaid na. Aging ganitay masapulan. Agpada ta. Ngamtay na kunakon. Ado timang birbirok kinkwana. Gapo iting karita agong kuna. Kuma, kat mabirukan daan sakbay ti kasar ni Amira. Tapno isuntumat lang ti manggiawa ti ginatag na arigalo para kinkwana. Ato apangkis. Talaga ka di akayat mo ti umatindari ti kasar ni Amira. Nga oray no awan ti maawat yung imbitasyon. Amangan no saan ta na nagpaaramid iti imbitasyon. Iso nga income tulatan. Anya di na nagparamid. At danto pa'y naawatan ni Bisi Mayor. Anya? No kasta, adamat la imbitasyon da? Naikat ni Bisi Mayor. Huwag nga rod ulit-ulitam. Katsi ka, ada ka di intadakan ka? Hawan, iswadya ka katindar. Apay adida ka inikan. Idinto ta, katalunan tayo ida. Saan nabaybayag paya katulong tayo ni Amira? Daitat pagkunaam. Adida kayat adumaray tayo iti kasarda. Iso kay tidyolangan iti sabali na gitiginatang yu arigalo para kadakwada. Saan? Uray saan da tayo nga imbitaran?
Ited min tulat ta dagiti nagatang min arigalo a para kadakwada. Agulimat kayo. Ulimat. Tada na patag unay nga ibagak ka na kayo. Nga, boyo. Nga. Kaya't ni Mayor, apag sidukuran ni Amira. Babaan ti panang manso tayo iti lalaki. Apag tangtangsit na. Sino, boyo? Sino? Ni Miguel, tayo ti atapon ni Mayor. Apag panakkel na. Iso kayat na aluluan tayo akasla na loong kasaba. Lukas na. Hintay mo ng ramaot. Saan? Taamkan ni Mayor, mairamraman tinagan na. Iso sa eden tayo latan. Hello, Amira. Imawag ka. Kaputan na papananta. No, saan ka abisi? Uray busy Musika lagi dito agawis. Isardin ko pala. Kasta ti kinaimportantim kanya, Amira. Bolero. Dandanita lang aro doon nagkasar. Paanginan nagpailaan. Puno mo ti bagbagak. Angam, sa dino ka dito papananta? Si Mang pati batchmate ko at taga Pampanga. Kaya't kaya ang amugan ko na. Imbitaran ta mo diti kasar ta. Ijay ayan na ti papananta. Sino a batchmate mo? Ni Marivic. Jessica ta hairstylist iti may sa salon iti Manila. Yung naikamang iti Pampanga. Nasigad agayong ko dayjay. Kasta ka di? Wen, iso ti kayat ko mapanta awisan. Mabuti nga po kami nagmay sa amapan. At dampay namin mapagnana karayan. Wen, medyo narigat ti mapan ni dya lugar da. Nang rona no, dakkel ti dano. At damot kitirang tay. Makalasa ti motorsiklo kan tricycle. O sige, agmotor tanto latang aro din. Nasaysayaan sa ti tricycle ti pagluganan ta. O sige, no iso ti kayat mo. Kanya. Sige, Hebe. Umaya kita madlaan. Bye. Asino siya imawag, honey? Ni Colonel. Anya ti bagana. Wano, nabirukan da ka din ti ayan ni Chloe. Saan bye? Ngam at danapan kanu alaka iti stasyon daan ang ibaga. Nga da nakita ng armado alalaki iti bantay kiling. Kat may sa ababaya nakapungot ti ima na. Nakadaster ka no iti nalabaga. Anya, Diyos ko, ninsamatan Chloe. Tanakadaster idi iti nalabaga, idi kinidnap da. Iso nga roda kayat ko makasago kan makasarita da yalakay. Kat mangipakita aki dinadawan di anak na. Umayak mat Placido. Kaya't kumatapag saludsudan ti bagbaga ni Hepe Alakay. Anya ti kunang pasting. Rimwar ni Miguel iti pagtaangan da. Anak kasakay iti motorsiklo na. Surutan nyo. Anya. Nasayaan no kasta. Sige nga rod pasting. Awagan nakto no sa dino tinapanan ni Miguel. Tabarang maisayang katayon timandar kada tayo ni Mayor. Kumustan ti marikrik nam abalayan? Mayatay na palayan. Nagsublin ti sigo na pigsak. Kan naglunita nagitisugat ka. Kastamat ti operasyon ka. Ay, nasaya abalayan. Tapno maabay mo tumatlaang ti balasang mo into nagkasar. Un aabalaya. Okay. Kumusta man? Ti panagsagsagana yung agina. Kinagpaiso na abalayan. Nakasagana amin na. Nakagatang kampayan ka dagiti maparti ababoy amay saganan to. Ay nagsaya at una yan no kasta abalaya. Kasla makikita ka ti kinaragsak tayo to amin. Iti kaldawan ti kasar na iti anak ta. Sa kaila kumaan, taawanan ti sumangbay apariko tabalaya. Awan mo't nga tan ti makatubang iti kasarda. Ala, agsagsagana ka kitay. Tamangan no, pagsalaan na tantaw abalayan. Ay, pagkaasim abalayan. Ay, di kanto kuma paararburan no ibagadan to nga isala na kajag amo ti sumala. No nga adan to mga sponsor, iti panagsalata. Ay, Abalayan. uray pa ay. Talaga ajag amo ti sumala abalayan. Lalo no balsa. O di nga ron chat-chan. Tano, agsubli-subli, talatan iti salunan.
husto amin dagiti salaysay dayjay alakay pasyo. Pindot ti atap mo dagiti katalunan tayo ti akin aramid iti panakakidnap ti anak ta. Sino nga rod dagiti nakita ti lakay ng armado a lalaki? Kan talaga nga ta at anak ta ti impabantay na. Dakil ti atap ko nga iso. Tay di impakita ta ti ladawan ni Chloe. Kat kuna naman akaingigas na tinakita na ababay anak kapungo ti ima na. Sapay la kumata matuntunan ng dagiti pulis ti anak ta. Talaga nakapsot una yan nagiti pulis. No di na pala ang mabirukan, itilaksid nga dan sursurutan da alid nga ayan ti anak ta. Nakapsot da. Mabit lang. Adawag ko. Asino day tang umawawang? Sa bali mo tanong na ito Kan di mo nakapunbok. Nala, sungbatam nga rudan. Tabarang dagiti ng kidnapan ni ti anak ta day ta umawawang. Sige, mabit lang. Sumarating kan. Sumanaw ka. Hello. Hello ko na kapayad di kas mong bat. Anya ti bagam, tapay nginawagan na. Kana sino ka? Anya. Tulisan kayo? Kananya ti masapol yo. Da kayo ka di tinang kidnap iti anak ko? Apayad di kas mong bat. Agsaw ka. Anya. Da kayo? Patwa pangkis. Kwarta ka di ti masapol yo. Mano ti kayat yo tay tamot lang. Mapanak iti bangko, kat irwar ko ti kasapulan nyo. Tapno mawaya-wayaan ti anak may. Pato pangkis. Di yung kasapulan ti kwarta. Anya meron ti masapol nyo? Anya? Kayat yo ti mangbalas, iti panang padpadakis ko kada kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sige, Patsing, umaya kon. Bye. Sino ti kinasarita mo yung Ni Patsing, Mayor. anya timbagana? Nasi imanda arimwar ni Miguel iti balay na. Kat dinagas na ni Amira iti balay na. Kat napanda iti sityo jingras. Anya nga tatiran tatay kay, itinto ta nagrigat ti dalan. Magnadapay wino aglasat dapay iti karayan. Gundawayan min da ito'y amang ngaramid. Ti ipaparamid yung kada kami, Mayor. Iso ngayon nakdanunan dagiti kakadwak. Tasa idon mi ida. Sanan, pabusuyam latan dagiti kakadwam amang manso ni Miguel. Unang siyak ti kunayo nga agmandar iti pan nakamanso ni Miguel, Mayor. Adda sa bali apapananda mo yung Sa dino, Mayor. ijay hideout. Kasaritag dagiti mabati akakadwayo ijay. Anya ti ibagayo kadakwada, Mayor. Himawagan dagiti ng kidnap iti anak mi. Nakasarita kinan. Kat anya ti imbagada, Mayor. Ransom ka di ti kayat da, Mayor. Mano ti imbagada a ransom, Mayor. Saan na kwarta ti kasapulan da buyong? Anya nga rod, Mayor. Kaya't dati mang balas kaniyak. Anya? Asino ka di dagiti ng kidnap kini senyorita, Mayor? Di da ka di inyam amu ti bagbagi da ka da kayo? Aman, buyong. Asino da, Mayor? Wenno dagiti ka di at atapin nyo matlang akatalunan nyo abaribar ti panagpampanunot na. Iti ng kidnap kini senyorita? Saan? Nudikat dagiti tulisan. Anya? Tapay, Mayor. Anya ti basol yu kadakwada? Imbagada. Ati kano pa ng padpadakas ko kadakwada iti imbatang dagiti tao. Apay, amuda ka di ada kami tinangraot iti balay ni Don Julio, Mayor? Amuda. Nalasin da kano akadwa tayo di may sana tay ngayon pandag iti pulis iti punerarya. Delikado nga rod ni senyorita no kasta, Mayor. Amo ka din ni senyora, Mayor? Ya, kimbagbagaking kwa na. Rimuara kadagos. Kalpasan na nakapagsarita kami, iti pan nakangiwat dagiti tulisan. Anya nga rod ti kayat yu ita ama aramid, Mayor? Gapo ta nagtumpong timbaga tilakay kadagiti pulis. May panggap kadagiti armado a lalaki nga dayong pabantay da a babae. Kanimagapay kanyak timawag a tulisan. Kaya't ko nga ulyen tayo ti bantay.
Miguel, malakit ko. Awan pa'y mati paglanglawagan dahil di pa nagadisgrasya yo. Jakman amo karagi ti pulis. No nga pa di damot lang mabiru ka ng akin lugan iti dayjay aban anak kadalapos kada kami. Talagaan na laing itilid ng mga dagiti nakalugan iti dayjay, Miguel. Wan nga rod. Mapantan iti anti karayan. Umasidig ta. Mayat mo tinangisar na gamit iti motorsiklo ay Kabat-batuan. Wan Amira. Sige, mapantay ti anti danong. Dito yan. Adamat danom dito yan. Ne, kita mo. Ado ti agkakarayam akapi di tao. Nagadugam ti kapi dito igit. Agtiliw ta. O sige, tadan tulot to masidayo kini tatang mo. Unay kan. Tumapag ta nga rodan Oops. O sige. Ne, ado na pa iti agkakarayam iti anti water lily. Huwag nga rod. Makaado tangag pidot iti kapi dito yan. Nagado. Sino rin yan? Damang sit-sit-sit ka data. Miguel. Ang kakapanag alalaki na kita. Masidag na iti anti motor. Apay ka rin kakadwa. Agdigos kayo ka rin. Umay kan, Miguel. Santang nga agpidot iti kapi. Tamakdaktan. O sige, mapantalangan iti anti motor. Nyamat din. Apay akit kita niya ni Miguel. Sa tingagalan eh. Anya? Miguel. Ada ka diti bagayo kanya. Ito iti bagamikin ka. Kabilunak! Pasok na kita kayo! Saan? Simi kaya. Ngaysot pagtangtangsit mo. So ngay pakikamikin ka ti kinaloko may. Alright, ada pagpampanakil mo. Kaya nakalat sa aligisan. Tumaray ka namin! Panawa ka naglatan dito! Hugasan niyo! Makasimikin ka na. Dali, makaisan. Ay, malaman. Awan pa'y da Miguel kin Amira. Ay, naimaasan da nga tati nagisarsarita kini Maribek. Amangan no iso da ita nagtuk-tuk-tuk. Ang ilukat na matlatan o katirida no kasta sumangpad. Ay, sa laki di ati anak ko da ito. Ay, nakilaw. Mabitlaan! Umaya kon! Ay, ada ka pala yan. Ay na. Abalayan, nakaumay ka man? Tumay ko ibaga. Ngayon di balay tinagtarusan pa lang ni Miguel. Kapot Taan niya abalayan. Apay adi mo ituloy. Anya tinapasama kiti anak ko. Ado ti kambuol na kapot na kinabkabil da. Anya, sino tinangkabkabil kin ko ana abalayan? Anya tinakabasulan ti anak ko na apay ang kinabkabil da. Aguli mo kayo. Tada na patag nga ibaga ni Mayor kada tayo amin. Uli ba? Anya ti magayo, Mayor. Himawagan, dagiti kidnapper. Sino da, Mayor? Dagiti tulisan. Iswa kayat ko nga ulyen tayo ti bantay kiling. Ta posible nga jay, tinangilim manganda iti anak ko. Sino da, Mayor? Ano ka da? Posible nga jay, ti ayan ni senyorita yo. Tadala kaya nakakita ka dagiti armado lalaki anang ipabantay iti anak ko. Marang sumpatan na ti awag ko. Pumanaw latan, adi man lagpakada. Masurunak. Hello, Agripina. Anya tay bagam tay mawag ka. Salud-sudang pailaang no anya ti ibagag. Oh, apaya masurun ka. Anya ka diti basol ko king ka Agripina. Ani. Ti papanaw mo, adi ka nagpakada. Ado kumapay ti kayat ko nga ibaga. Namitay agsubli ak anapan nagtimpla iti inuman ta Diyos. Awan kamatan. Aqua, Agripina. Imbawag kami ti sekretarya. Tanda na patay guna, ya pinapirpan. Iswa nagdardara sa kon imbay dito yung munisipyo. Simperkwensa. Nurumwar ka, agpakada ka mat, tapno di ka birbirukan. Tipukon,
Masurunak. Paiso nga tangad da ija munisipyo. Aray ko. Nanang, di yung matunay talmagan ti panang ringap yung kadagiti kamul ko Nasakit. Anya nga minti basol mo, kadagiti ng kabkabil ken kabaro. Apay amin ang soda ka. Awan ti mo kabasol ko. Nanang, No kasta, nagkabil da kalaan. tsaka mo. Basta tinangag ko, di man sundak. Gapo ka no, tas siya ti pagpampanakil ni Amira. Aniya? Diyak maawatan. No, apay akas di tinaibaga dagiti 5 alalaki anang kabkabil kanya. At tanga pa ka inaikan ni Mayor Placido iti pan nakabugbog ni Miguel. Naibagada iti. Naiso ti pagpampanakil ko. Wan, nangag ko tayo ngayon sawang ti may sanang bugbogkan ko na. Siyak tiga po na kinabkabil da. Di awanan pa ina Mayor Placido. Isulakit iti ng mantar ka da kajay. Aw akak. Kat kasaritak iti nalapat. Hello, Amira. Kailiw na ka nita, mawag ka, ha? Demon! Demon ulit-ulitin nga ibaga demonyo, ha? Tama nga no, iti sumaruno. Ibilin ko napatayin da ni Miguel. Anya, lukas na. Put no ti atap ko sikat tinang bilin ka dagiti nang bugbugkan ko na. Juan! Ayop ka. Karasan! Talaga pagpungpungtotin na. Kaya't mo te papaltugak ni Miguel? Saan pa nga siyo? Di yung patayin ni Miguel. Pues! Sayatem, ti panlakisaridam kanya. Diyak kaya tamadlaw da akas lakagurgura na. Tamangan no agatat da nga day naramit ko king kamadi. Nalagatot ka na. Nagpaisungan da. Kahit kung to pa yung maulit. Ngamdiyak kayat nga da makamwa sa bali. Diyak kayat amadadal tinagan ko akas mayor. Mawatam ha? Diyos ko, ikan nagpahitikiran namang sarangat ka nagiti panubok iti biyag ko. Tulungan da, kapo. Amira, Di tatang, apay nagsangsangit ka anak ka. kwa tatang, maluksawak namin iti pan nakakabkabil ni Miguel. Makasangit ak naunay. Kanya ngamin ay kinakabasulan ni Miguel. Tapay akin nabikabil da. Aon ka naman tiyan muna anak kabasulan na kadakijay, tatang. No kasta. Talaga ang nagtripan dalaan akin nabikabil. Kasta ti amok. Kasta ngamin nakadroga dagidyan ang mansukin ni Miguel. Ay. Ito tirigat. Ano nakadrugat ti may sa tao. Di dan amaw tiraramidin da no nakahaydan. Uwin tatang. Uri ka sa nung ngamin ti kinaigat ti gobyerno may papanit ti droga. Adulat ta, dagiti agar-arama at iti droga. Ani, nagtignay ka din dagiti pulis anapan nagsawar ijabantay kiling. Anak kakitaan ti lakay kadagiti armado a lalaki. Kanti babae anak karpati man. Saan ba'y? Apay adi na pa'y nagtignay adakos. Aguray ka. Agsagsaga na tapay lang. Awagak ni Hepe, kat dagdagag ida. Naskin amakita tanti anak ta Placido. Di ka o nayagganap. Tama nga no at adala nga may sagmak ti anak ta. No saan ang maplano anasaya at tiwayat dagiti pulis. Manandanagan ak unay. Awan pagdanagam. Agkararag kakit din amom ti agkararag. Kasapay lang kumata mariskyo dati anak ta. Umay ka nga ron. Intaag pa rin tumang iti altar. Duata nga agkararag ka ni Apo Diyos. Sos! Si kalangan! Di nakiramraman ka na kita bambanag Agripina. Diya ka mo ti agkararag. Day taket. Di mo kayat apulos aserkan ti simbaan. Iso adi mo ammo ti agkararag. Hostulan! Iramraman naklatan, hindi kararag mo. Boyong,
Kayat ko nga umununa kayo ng dagiti pulis. Iso pagsagana dagiti kakadwam. Nakasagana kami, Mayor. Mapanak maitayin iti hideout. Isumot ti asidagyo kanyak. Sapay la kumatay ti kaduyo, da kayo ti makaisalakan ni ti anak ko. No agtipon ti pirsami kadagiti pulis. Kat sigurado ang maisalakan mi ti anak yung Mayor. Ngam saan na mabali na mamuan dagiti pulis ti misyon nyo. Yak kaya ta mamuanda nga danalimad at tao. Iso adi kag pagpakita ka dagiti pulis, tamamuda ka. Uwan, Mayor. Di kay madanagan. Takanayo nak anak maskara. No kastoy nga adda misyon mi. Ngam kasanon no mapagbiddutan da kami dakiti pulis. Ada kami titulisan, Mayor. Sana mabali na da kayo ti agrarangat. Liklikan nyo ti makirinupak kadakwada nalawag. Uwan, Mayor. Sige, mapan ka nga ron. Agtignay kayon. Nakasagana kayo kadin kakadwa. Nakapatpatag unay daytoy a misyon tayo ita. Tada tayo ti pinusgan ni Mayor. Amang isalakan kini Senyorita Chloe. Iti ima dagiti tulisan. Patayan tayo amin na tulisan. Isang tayo na. Wan, ikarigatan tayo nga ibusan amin ida. Ngam alwadan nyo laang nga iramraman ni Senyorita Chloe. No agbusi dagiti igam tayo. Kan imbaga ni Mayor. No makapagdadanon tayo kadagiti pulis. Kat dumistansya tayo kadakwada. Tapno awan ti mapasamak. Arangat. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintad? A private army na tayo ni Mayor. So aliklikan tayo. Ti panagrarangat tayo kadakwada. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, kumusta kan? Naimbaganan dagiti kamuol ko. Amira, Nasayat no kasta. Kababay no kakamkamuol ka intun agkasarta. sino nga ta dagiti awanan bain anang side kadata? Addan tulat taal daw dagi jay. Pay amon. Saan mo na panunutin dagi jay? Lukayam tabarukong mon. Ni hapo Diyos latan ti makaamu kadakwada. No apay kat ngamin nga ado dagiti tattawa baribar ti panagpampanunot da. Basta lipatan mo din napasamak, Miguel, ha? Umadaling ti kasarta. Iso ko mati pagsaritahan ta. Isutik kanta iti atensyon. Saan ka nga ganay? Nakasaganan dagiti masapsapol tang nagkasara. Pingayan. Intun bigatin ti naka-schedule apa nagseminar ta. Sa paad tanto ti mapan. Tapno nadardara sa malpas. Kat makaawid tamot adahos. Oray sa paan ta ti mapan. Numaladaw tumot dagiti kagiddan ta ama seminar. Awan latta ti serbina. Amutang arudmat no sa paan dati mapan. Iso na sayayat mo't lang na masabat ta. Placido, ay ti pampanunutam, talakaan adayo ti turong dayo ti matam. Uno, padanagan ka kadimot lang, iti kaawan pa iti anak ta. Nabayagan na matandanakan. Diyak lipat padlaw. Tadyak kaya't nga adda nga glupoy tiriknam ni pakitak ti panagdanag ko. Anya, Ngam saan ti sitwasyon ti anak ta ti pampanunot iti agdama. Tanagtignay mo tendag iti pulis. Anapan iti bantay kiling. anya nga rin ti pampanunutam. Tidaga tayo akayat dagiti katalunan tayo nga agawen. Agdanag kamatlaan, nga mga numaylaban da maagraryo ti daga tayo, kasta ka di Placido. Saan? Tauray amyat ar-aramidon da. Diyak ipalupos tayo ta. Nimada pampanunutak nga aramidan nagripina. Anya, honey, mabalin ka di amaamuan. At yung atano mangipatakder tayo iti pribado apagkadalan iti sakop ti daga tayo. Akayat da at agikuaan dagiti katalunan. Anya? Ken saan lada ita? Mangipatakder tayo pa iti pribadong ospital. Tapni sardeng dan, ti panangagaw da iti daga tayo. Good idea, honey. Nakapimpintas ti plano.
Tapag sayaatan met lang dagiti kakailyan tayo no may patakder dagiti ibagbagam. Wen, ken ayon pa ya pamastrikan tayo. Ta pribado mat nga eskwilaan kan ospital. Mayat, honey. Kan may mayat no mangipatakder tayo pa iti apartment, iti asidag ti eskwilaan kan ospital. Wen, tapno adagabang makakwarta tayo ba nang runa dagiti estudyante, dagiti teachers, doktor ken dadumabay. Mayat, honey. Kan siyempre, adulat ta dagiti masulit nga agluto iti kanandan ko. Iso may mayat amang ipatakder tayo pa iti class a restaurant. Tapno kumpleto. Ginanatay pa, Buyong. Tabanlong kami. Sige kakadwa. Agsarding tayo pa ilang arod ka ano. Tagi na tayo. Wala. Sige. Nangatong na tayo. Barang iti itatapaw tayo dito'y bantay kiling. Kat makita tayon ti kuta dagiti tulisan kakadwa. Sa nakarasakas, ikinayaman na, Buyong. Agsaka na kayo. Amangan no kalaban. Ano ba nun? No asino ka man. Kat matay ka. Ha? Palingot yan tayo ti kasamakan. Iso tinabaltugan. Addan parat yan tayo asida tayo. Dito'y bantay kakadwa. Lando. Pasyo. Inkay alaan tinapasag nga alingo. Dalasan niyo. Madamdaman ton nga ituloy tayo tagsawar. Partyan tayo pa ingo muna tinapaltugak nga alingo. Uray kat adamot tipang party tayo. Ha? Adda ng paltog ka na lang do kan pasyo. Kada kalaban. Aglingot kayo. Balsan nyo ina. Balat. Uray ato na. Saan tayo makatras? Makilaban tayo. Agawan tayo kadakwada ni senyorita. Oh! Rusok man Nyat na paspasamat, Ma'am. Aping agdul-dul o ka man na nakas kalagi now. Ne, Oh. Apaya mo lagatan nakakasta. kwa, sana kaginaw tatang, nalamisan lang ti rusok ko. Kinasaya at agpulis ka. Kuyugan ka man na mapanagpa-check up. Ay, diyak kaya tatang, awan sakit ko. Masan-san mo, takasta ka. Masaysayaan, magpakita kay ti doktor. Tapos marisitaan na kay ti agas mo. Ala, agpulis ka, takuyugan ka. Ay, pilit yo. Ha? Kunak lang arudan nga, awan sakit ko. Matumot ang tabusis mo na kao. Ay, kwa, pasensya kayo, tatang. Diyak kamin, masalkadanan ti panagsakit ti rusok ko. Kan, masuro na kitim bagayo akas lakaginaw. Sige, tita kayo, tatang. Na, imadayaw. Ay, madikaal daw ti anak ko ita Tad dinilagan nakiday. Ala, mawataklatan. Andi madaman tirangat di tabantay kiling boyong. Asino dagiti karangrangat yo? Dagiti tulisan, Mayor. Nakita yo ka din ti anak ko. Alwadan yo, abangan numatamaan ka dagiti balayo. Saan mi ba yan nakita, Mayor? Dita ka di mismo ako dati paglalabanan yo. Saan, Mayor? Tawan mo't makita mi nga abong-abong na ditoy. Kasano nga ro, di pan nakainkwintro yo kadakwada. Bayan ti palagina nami. At na nagkarasakas, iti saan unay nga adayo ka na kami. Anya ti simbaruno na balsabak. Pinaltugak ti nagkarasakas. Kati amumikot kalabanan. Ngam, alingumot kayam. Kat, iti ibaon ko dalando kan pasyo. Amapan mangala iti naidasay nga alingom. At danang paltog kadakwada atulisan. Anya, pato apangkis. At dadagaya mo iti asidag. Kat na alarmada iti panagpaputok ko. Alwadan nyo na may ramraman ti anak ko, Buyong. Ti panagisala kanyo king kwa na ti kang runaan a misyon nyo. Mabitla ay, umaya ka.
Tata Matias, naimbagal daw yun. Si kabad gayam baraw. Sige, sumra ka. Saan ang tata? Dagasag lang ni Amira. Itangamin tinaka-schedule as seminar mi. Nakasukat ka rin? Ay, kwa, saan pa? Matmaturog na Amira. Anya? Nalipatan na ka dito seminar mi ita? Jakamaw. Nagduldul o manan itay. Nalamiisan ka no tirusok na. Itay ibagak ako yoga ka mapanagpa-check up. Tapno may kanit agas na. Nagungat kitdeng. Anya? Kinaungat na kayo? Wag. Sa maditi aldaw na ita baraw. Saan yung aruda na rin tata? Ang mga nuagungat manan. Inaklatan ibaga. Nga iti sumarsaro nun ton nga aldaw ti panagseminar mi. Salbag. Talumanan dagiti na tama nakakaduangi. Ano na giti kalaban? Kabisado dati pasikok-sikok. Patay tayo amin. Nuti tayo palang sanod. Hundunog. Walang kasano nga ro doon na ma-rescue tayo ni senyorita no agsanod tayo. Ha? Police! Nagiti police! Dagiti polis. Nakadanon damutan dito'y bantay kiling kakadwa. Kat isudan ti bimanad kadagiti kalaban. Ang tungan niyo nagiti na kumabang. Yes, sir! Datayo mo ti pinasaksakan da. Aglingid kayo. Ipagarap na ang polis at tayo po yun. Delikado tayo. Doon na agrupo dagiti mang banbanat kada tayo. Dagiti tulisan kan dagiti pan nakabagay talintag. Sumalong tayo. Juan, bumaba tayo. Saan ang mabalin na makilaban tayo mo't kadagiti pulis? Atras! Anya, bumababa kayon? Apay, nisalakan yun dyan ako. Saan, Mayor? Dumadon dinatay ka na kami. Iso ka nagkatras kami. Tonto! Nalalaing pa'y ka nagititulisyan ngamda kayo. Nabilbilag ka diti arbas na ngamda kayo. Saan lang nga dagiti tulisan tinagbalin na kalaban may, Mayor? Sino ba'y? Dagiti pulis. At dadamutan dito'y bantay kiling. Kat ipagarupta at tulisan kami, Mayor. Anya, Da kayong matlangi di tinagkuna, Mayor. Aliklikan may di makilaban ka dagiti pulis. Isa nagatras kami. pato apang case. Miguel, di mo't napan kayo nagseminar kini Amira. Saan kami natuloy, nanang? Ne, naapay. Nalipatan sa amat ni Amira. Hindi inakdagasin. Matmaturong mat. Di pinariin mo kuman kini Matias tapno nakapan kay matlaang. Maamak ni Tata Matias amang ring nanang. Tasakbay anaturong ni Amira. Nagduldulo ka numanin. Anya? Una yan. Masansan matlaangan nga agduldul o di kaayan-ayat mo? Wen nga ron nanang. Numalami isang tirusok na. Wen adamakan na akagurat ti tiyan na. Marurusokan. Kitday jay. Agdulo man. Sapay la kuma. Tamariskyo dagiti pulis di anak mi. Maditi pa nagraranada ka na buyong gigibantay. Placido, itay payapalpaliiwan ka. Pag nakasla di ka makaanak apus. Anya ti pakaburiburam. Dagiti pulis sa nagriskyo. Nakainkwentrudan dagiti tulisan. Anya, Diyos ko, ang mga numayramraman ti anak takit lalamis to na bangkay nga yawid da. Saan man natila lablabid ang magripina? Tamangan no po ba iso? Urayin tanuan niya ti banag ti panang riskyo na iti anak na. Anya? Imay ni Miguel itay, tatang? Way, tao may nakakumanagasin. Kaitagayang pe seminaryo ko mapalasang ka. Uwin kayam. Nalipatak matan. Apay asandak ari ni Ing. Saan kan ariniing tamangan no agunget ka manag. Lakla kaya na ka maungungutan. Dispensaran dakla ko man, tatang. Jakmat napakadaanan day, jay. Itay laang nga inong tanak anak ka. Pakawanan da ko matatang. Santo naman ulit day, jay. Nasayaat no kasta. Nakababain noong tanak nga amam. Uwan nga rin, tatang. Napudot lang amin ti ulo. Iso akas jay, tatang. Pasensya, andak na ko man. Itay siya di saan na makatal na.
Ngamita si kamot ang ipag na. Oh, madanagan ak una iti naibagam. Amadamang aglalaban dagiti pulis kan dagiti tulisan iti bantay kiling. Magkalmam lang, Diriknam. Tamangan numaatake ka. Takasano ko nga ama pagkalmak ti Riknag. Idinto tabiyag ti anak na tinakataya. Kunak met, pagtalnam, Diriknam. Urayan ta, di banag ti panang rescue da. Saan ko ngaron ama pagsusurot pa yan ti kararag ko. Kapo itinalaw sa nervyos ko, Placido. Anya nga talo mapantamat ti bantay kiling. Kanya, pato apanggis. Masangat mo nga tanay bantay. Tanakangat nga to ka narigat ti dalan tanasamak. Ikarkarigata. Dito italatan balay. Aguray tayo ti damag. Awagam nga ron ni Hepe. Tamangi baon iti back up kadagiti pulis na makilablaban kadagiti tulisan. Amu dati aramideng da Agripina. Sa narumbang asyak tagkid daw ti back up. Taawanak mat. Unagam amangan numaabak dagiti pulis. Kunak mat adi mo degdegan ti nervyos mo. Apay nga minapuro negatibo ti pampanunodam. Nay, dawag ko. Tala ka. Hello. Si kamot gayam Sargento Dumlao. Anyan ti mapaspasamak di tabantay. Pato apanggis. Saan nyo anak ito? Awan lahat na ti mama ay ti panakilaban nyo. Di yung gayam na rescue ti anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Hello, Miguel. Imawagak. Naistorya ngamin ni tatang ay may kakano dito yung balay nga matmaturugak. Nalipatak namin kinaka-schedule a seminar ta. Sana bale, impari schedule ko. Kasta? Binabalaw ko pa nga ron ni tatang, tasan nakarni eh. Nakapanta ko mamatlaan. Agamak kita ni tatang mo amang ranking ka. Tapangan ka no? Napulot pa ilan ti ulong kat mauntam mo. Ah? No kasta? Naibagaanakan ka, anak ka ungatak? Well, apay nga minanang pulot ti ulong itay. Ah, kwa. Yung baga mamuan na di ka po na. Hello, Amira? Ikaw matagtaga rin. Kwa. Dangdanggan ka, Miguel. Oh, apay nga rin na di mo sungbatan ti damdamaga. Anya itayan di damdamagan? Kuna, apay nga pupungtot ka itay. Ano ti makagapo? Kwa ngamin, gapoy ti panang pilit ni tatang kanyak na ipanak iti doktor. Itong tatawan masakit ko. Nagtultulo ka, kano man Sa kalpasan na, ipagangawan na yan. Amira, nasasayaan ko man nagpa-check up kay ti doktor. Nabarang may kanda kay agas mo. Gagangay laang day jay, mapaspasamak kanyak. Nung amin adamakan ko akagura ti tiyan ko, kat malamiisan ti rusok ko. Iso day jay. Di yun ipilit nga agpa-check up iti doktor, Miguel. Saan talata na rescue ti anak tahani? Saan tansa na magkita si Mimpiag ti anak tano kastoy laang? Anya kaya. San man adag iti tilablabidam. Adadala nga kasla dumagsan ti sasaden ti anak ta. Gapo ka dagitang ibagbagam. Tangay awan maararabidan dagiti pulis. Natanti mapan mangtuntun iti anak tay jabantay kiling. Agmauyong ka ka din Agripina. Kaya't mo adatamat ti i-hostage dagiti tulisan. Ya kaya ti baban. Tano mapatay dak. Sigurado ngagragragsakan ni Bisi Mayor, Tyson ti agbalin na Mayor. Simperkwensa! Tanapat patag kadipay lang ti kinamayon mo ngam ti anak ta. Ado ti mabalin ko amandaran nga oray santang agtignay. Iso nga gulimag ka lang, Agripina, maawatam. Adaan mo ka makaagas iti masansan ka pan rurusok ti ayan-ayat mo. Ay, no kayat mo kat inak to iti bantay tagalan. Ani a klase nga agas na iti nanan? Dalaw bakir. Kentay ukisti kayo analabagat ti bulong na. Maangar kat iso ti inuman nanto. Sigurado kayo amayat dagiti imbagayo, nana? Wan, pagikat iti lamiis ti rusok dagiti imbagak barok. Alaman nga rin, nanang.
In kay tuman agala. Tayo naktuitid kini Amira. Tayo so ti angeren, kan inuman na. At dagay ka din, di ta hideout tayo, Buyong. Wan, Mayor. Insang put mi dagiti nataya kakadwa tayo. Umayumot kita ni da iti di akong daway, Mayor. Wan, talagang umaya. Ngem, kumali kay lantan, iti pangitaneman nyo kadagwada. Saan tayo ka din nga ilungon ida, Mayor? Saanan! Isupay agastos. Kinamangan wag na makaduktal, di ta hideout tayo. Bungunin nyo latan ni da iti ulas, dagiti itanem yo akakadwayo. Nalawag ka di lang. Papanam, ta nakaibarikas kamot itibunang abalayan. Nakitibantay abalayan. In ka di mangayaw. Saan? No di kat inak mangala iti agas ti balasang mo. Tapno, saan ton nga agduldul o kasla aginaw? Ha? Anya nga agas ti alamay di bantay abalayan. Dalaw bakir abalayan. Kun tay ukis ti kayo, analabaga ti bulong na. Isunto ti maanger nga ipainom mo kini Amira. Mayat nga taday kaya palayan. Pagikat ti lamiis, kandakas nga angin iti rusok, dagiti ibagbagak nga agas abalayan. Ay, no kasta kaduan ka nga rodan. Duatan asamang ati di bantay. Ay, saanin abalayan? Nakababain no ada makakita kadatang agkuyog. Dapay ko nakababain. Ibagadan tupay nga damat relasyon ta. Kat inta agdate iti bantay. Ah, man, ano ko man bagada ti kasta balayan. Di ipay sutan, no darumwara ti smes, nga damat relasyon ta. Anya? Ay, hindi kaya tabalayan. Tapay kuwapo ak nakas makita. Natangken pa lang nagitimasal ko, ay, Uray pa abalayan. Awanan ti gartem ko amaki asawa. Kunam lang dayta, tadi pa nariing tirik na. Di nakman sulisugan abalayan. Kita ka man langag. Gimuran samot niya abalayan. Ngam no mapagmayat ko akatawan sa akas na. Takderak, ada katimbaga ak lumariing ko tirik na. Papanam, Placido. Kasangsangpat mo lang itay anagapoy dyan munisipyo, gamarantam sa manan ti rumwar. Wan, dati problema dagiti leaders ko into eleksyon. Kaya't da bumalatak na barang maurnos ko ida. Asino ang leaders mo, dagiti aga-apa? Di mong saludsulan. Sige, mapana ko nagripina. Mabitlaan, ada pa ibagak. Anya pa'y di bagam. Si Mang Petan ni Engineer Juan anagapoy dyan Mindanao. Mayat nga isunto ti kasaritam, kadagiti na ibagam idi akayat mo amay pasdag iti dagatayo. Alawan, pawagag to iti sekretariat. Pamayag to iti opisina, ta isunto ti panagsaritami. Anya ti kinunayo, tatang? Nakita yun ni Nana Salud, iti nagsapalan ti dalan na nakaibarikas iti bunan? Way nanakaw. Hindi makita nga ro na nakaibarikas iti bunang kat malagip pula una iti Ilocana abanuara ni Gabriela Silang. Anya? Apay, adda ka di pagkakainasan da iti dahi abanwar. Adda nga raw. Ala, adda man no adda, tatang. Ngam, saan aday tati kayat ko adamagan ka na kayo? Anya nga raw. Sa dino tinapanan ni Nana Salud. Apay nga dabunang na ako nayo. Nagpabantay. Anya? Mapan mangayo? Damat ni Miguel nga ibaon na sumang at idibantay mapan mangayo. Saan na kayo ti gagara na ijay? Nudi kat mangalay ti agas ti sakit ti rusok mau. Ha? Ada kano ammo na anasamay nga agas iti panagduldulaw. May katkanupay ti dakas nga angin iti tiyan. Tatang, diyak kahit uminom iti urayan niya nga agas nga ibagbagada. Amang nga namadagdagan lang ti sakit ko no uminumak iti diyak amo no masigurado nga agas. Agtalag ka kanya abalayan. Alangan nga ipainom na ka ti makapadagdag iti sakit ti bagay. Ang Nuan yaman ti itagnan to nga agas mau. Ang rektaw, ta isutiin lumam anakaw. Dagiti nataya kakadwa tayo, Mayor. Panto apangkis. Uray dalawalo. Nagadon dinaksay ka na kayo, Buyong. Dagiti pulis nakapatay ka dagiti daduma kakadwa tayo, Mayor. Anya?
Mabalin nga adu kumapay tinapatay da kada kami. No di kami nagsanod, Mayor. Awanan mabalin tayo. Nalbasan ti laban. Kat saan tayo amay subliba iti agas na. Wadya, nagakali kay ka din iti pangitabunan tayo kadakwada. Wan, Mayor. May isang abot latan ti pangitabunan tayo kadakwada. Mayat ladda. Tawan mo't ten amo dagiti nalpasan na natay. Kumakit may ilong damot, Mayor. Tapno na disdisin ti kumamot laang, ti panangitabon tayo kadakwada. Sana nanaskan. Bungunin nyo latan ida iti saggay sang ulas. Kalbasan na, itapon nyo idan. Ay, Miguel! Miguel, anak! Kanda account! Nana, nakalakay ka rin matlaan ka iti bagbagayong agas ni Amira? Uwan baro. Iso da ito'y ada iti sa kupit ko. Kita man lagi iti bagbagayong agas, Nana? Mabiit lang tayo baba. Ato'y. Kita ang baraw. O kisti kayo ang nalabaga. Anya iti akikid abulong, Nanang? Dayta timakon ko na adalaw bakir. Dagiti maanger nga inuman to ni Amira. Tapno sumardengan ti pa nagrurusok na. Barang kahit nanto ang inuman, no maanger dagito'y, Nanang. Ibagam ana samay dagito nga agas baro. Ta herbal dagito'y. Uray makaado na ti uminaw. Sige, Nanang. Siyak tulatan ti mangipan ka dagito'y. Apay nga tadi matla sumagpatan ti asawag. Ingkam ko may di istasyon ti pulisya. Taamon mi, nuan yan ti plano na di ti pulis. Iti pandaka pa ay damang rescue ka ni Chloe. Ti cellphone ko. Mas nga nga tamat na ito na umaw-awang. Saan mo ta nakafundok? Hello? Hello, kunak. Apay di ka sumungbat. Asino ti masapol mo? Anya? Ti asawak, ti kayat mo ang makasarita. Awan ita dito'y balay. Ada na panan na. Apay, asino ka di da ito'y? Anya? Tulisan? Sa dino ti pangilamlamangan niyo iti anak mi. Ipagayo ko ma. Taumay kusukunan. Wan, maiturad ko ti umay. Ibagam no sa dino ti pangkita kiti anak ko. No isuti ko nam. Sige. Anya, sanak amang ikuyok iti kadwak. Wan, pag may sakaw may. Ibaga mga rod no sa dino ti pangkita kada kayo. Amira! Amira, umayak man! Nasaan? Mabitlaan, Miguel! Adagayam. Barang mo kaya't naragito yung agas. Anya di ba kam? Nakaumay ka man? Ada itad ko kin ka. Sumar ka pa yaron Saan aditoy? Sumar ka. Saan aditoy ridaw ti ayang ipagsaritaan ka? Agyaman na. Inig ko dagiti agas para iti masansan na panagsaksakit ti rusok mo, Amira. Anya? Iso day ka nakasupot? Wen, rinanta ni Nanang ngay nalarag ito eh. Kitaat man? Lagi tayo. O kisti kayo, ano lang baga ka ni? Agdapay marapan aw. Dahito yung ti magbagada adalaw bakir. Pagikat ka no iti dakas nga angin iti tiyan. Kan nasamay nga agas ka no iti panagpanaas ti rusok. Kasang ti pamayan ka na dito, Miguel? Pagtipunan ka nung nga ang rinday ti ukisti kayo analabaga, kanto'y dalaw bakir. Iso ka no tinumam, tapno maagasan ka. Ay, hindi kayat. Ang mga namasabido nga nakpay ka na kita. Awan ka diti talik mo kananang? Alangan mo't nga isang makna ka. Idinto ta, danani ka nagbali na manugang na. Sa bagay. Alaan nga ro din, tangara. Siya kung tinagangar ka nang itay inyag ni Miguel nga agas mo. Iso na tinakabaso ita, kanya sinig ka. Ala, mo. Tata, mga nom.
Agdwa-dwa ka dagita. Mabuti nga ka manginom. Awan ka nung mga pagbutngam. Nasamay ka nung nga agas na ito eh. Alang awatan mo tayo naman. Sige man lang. Ano ba Madi, ka? nagpait tatang. Maday? Napait? Ay, mayat nga agas nung napait. Talaga pagkatitidakas nga angin na ita. Ala, ano mo amin na? Jak sa maibturan ngayon naman amin, nagpait tatang. Saan ka nga ubing abasay? Tapno di mo maibturan ti pait. Lakit din. Ibusin mo na itaday ti basaw. Oo, tatang. Tita, talaga nagpait. Sana balay, ta nainom mo amin na. Ala, hindi ka pa lagi dadya silid mo. Ta, pang sintira mi ti bagay no, yan to ti mariklam balasang ka. Oo, tatang. Sige, panawan kayo pa dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naitabo ng dagiti kakadwa tayo ng awan gasat na itilaban, Mayor. Masyan ako na kadagiti na ulila pamilyada. Iso nga, alam dagito yan nakasobre. Ingkaitad kadagiti kamang ti pamilyada buyong. Anya tinagyan dagito ya sobre, Mayor. Kitam! Tapno di ka nagsaludsod, tonto. Uray kat nakalukat tamay sa asobre nganyawat ko. Anya ya tinagyan dagito. Ah, Binandel a kwarta. walo dagiti natay akakadwa tayo. Walo mo tayo sobre. Kat sagmabaysada abandal. 100,000 ti kada pamilya ana ulila, Mayor. Juan, kasupapak ti panagserbida at tao. Mayor, Oh, dahito ya kadakkel a kwarta nga intedyo kadagiti na ulila. Amang ano adagas sa amatayan kadagiti kakadwa tayo. Tapno makaawat da iti 100,000. salbag ka. Apay nga impatrong yung matan tapaltog yung kanyak, Mayor. Amangando si Kang ti agas sa mamatay. Kapulang iti 100,000 pesos ngeten ko. Saan, Mayor? Ibagam! Diyak pa'y kahit matay. Dagiti kakadwa tayo ti pagdamakan nyo. Ha! No agdamayaton ka nakwada ang mabayadan ti biyak na. Sino ka na kayo ti mayat? Amang ilako ti biyak na ti 100,000 pesos. Tyson ti pangibunto na kiti pungtod ko, ha? Adi pa nakan mo kaya. Pato apanggis. Awan ba't mayat boyong? Ngam no agsasaw ka. Kaslarupat kwartaun ay dagiti kakadwayo. Wino si ka, kahit maun, ha? Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Ang sakit matan ti tiyan ko gapon sa iji ininom ko. Diyos ko, tidakas na, nagpadarakit din. Amira, lukat mo tiri daw. Tawinom ka manan, iti inangir kong agas mo. Painuman nakmanan ni tatang. Amira, Diyak kayatin tatang. At adamot nga ang sakit ti tiyan ko, gapo iji ininom ko. anya? Iba lang yun day tangay ng riyaw. Sana makaagas. Agripina, ayan mo ka di, adakon. Adda pa pananda. Hindi. Abay nga wan sumungbat. Mapanak man di kumitor. Namangan wad naman ni Jaya tumultulo nga gluto. Silpon ko. Kapit lang. Oh, isumat gayam da ito yung mawawag. Awan mat gayam dito'y balay. Hello, Agripina. Ayan mo. Makita ko ti anak ta, Placido. Pato panggis. Nandiyan ti salsarita. Apayayan mo. At aki tinalan nga agturong iti pagilam-lam mga anak ni Chloe. Niya, mapankay di bantay. Saan nga iso ti papanak? Nasaan nga iti pakakithak iti anak ta? Sa tino nga rod, amom ka din dayan na.
Imawag king ka dagiti kidnapper. Wen, inawagan dag. Kat imbaga da makipagkita ang kadakwada no kaya't ko makita ti anak ta. Ano Agripina na pagkadaramidang mapanagpakita ka dakwada. Isungag subli ka. Taplanwen tayo anasaya at yaramidan tayo. Anya, ay, saan? Diyan kaya't nagsubli Placido. Kaya't ko na yan ang makita ti anak ta. Pwes, ibagam nga rod no sa dino ang lugar di pagkikitaan nyo kadagiti tulisan. Tay tabad lang, mangibauna kiti pulis amang bayabaiken ka. Ay, saan? Dalagang pagkat ti anak ta. No anak at wag ang pulis. Awan nagam. Wah, ang mga no kidnapan na kamadagripina. Saan ka kali mabutang? Naturadak no pakasagnan ti anak ta Placido. So abay-bay anak latan. Wah, patwa banggis. At adala nga tumaod ti pariko ti aramidam. Iso ano di mo kayat nagsobli. Ibagam ti lugar na papanam tapno surutin da ka. Ladingitan. Diyan kaya't nga ibaga. Sige, bye. Wah, patwa banggis. Idamnan. Masapol nga report ko ang dagos ka dagiti pulis ti aramidan da sawak. Tamangan, no may sagmak. Ay, nasaya at unay ta imay ka, Miguel. Kaya't ko nga minadamagan no pinainom yun ni Amira iti inangriyong nga agas na, tata. Wine, pinainom ko ni tay. Ngam nagsakit ti tiyan na. Ha? So, di nan inulit iminom. Anda pa lang iti Selena. Anya? Mabalin ka diya kita, tata? Ay, umay ka, mapantay tiyan na. Wen, tata? Isumat ka ni mo iti Selena. Naimbagtan, imay ka, Miguel. Gaputa kaya't ko ang mamuan. No epektibo mo't lang tini inalan ni nanang nga agas mo. Ala, agsarsarita kay lata. Ay nakman, pakanin na iti manok kada pataw. Wen, tata? Madiji inangar ni tatang ko ay bagbagayo nga agas, Miguel. Nagsakit ti tiyan ko. Gapoy di sa nga baso nga ininom ko. Naglukon. O sige. Saan mo nga rudan nga ulitin tuminon? Amangan no agsakit man ang tityan mo. Talaga, Jack kayatan. Iso pinaibilin kang kani tatang. Pasensya kan. No saan mo akaalaan dahil dyan nga agas, Amira? Awan pagtanagan. Awan pa basulat iti panagsakit ti tiyan ko. Kaya't milang agimbag ka kuman. Kasano? Masansan mo ti panagpampanaas ti rusok mo. Kanti panagduldulon. Isuan na pan nangalan ni nanang iti agas mo. Pakibagan tulatan ken nanang mo ti panagyaman ko. Amo, isakit nak lang amin unay. Uwan, Amira. Idanon kuntukin ko, ana. Dito'y Kampo Santo ti Balaykal. Ti imbaga idi ti imawag apang kita ak kadakwada apakay ramanan ti anak ko. Apay gawan mat matatao. Ay, dito'y aklat ti batong aglamang. Sa anak arumrumwar. Aging gaadyak makita dagiti kasintarak ko. Bakras ti bantay na ito'y Kampo Santo. Napuskol dagiti kayo iti bakras. Aging ga iti pantok ti bantay kali. Adalalaki ang bumababa manipon iti bantay. Armado ta. Diyos ko, tagita ka dagiti tulisan. Pasig damin ang barbasan. Lampong. Ay, abot-butan ti langada. Nakayabaday damin iti ang kakabilang nga armas. Ay, Diyos ko. Nervyos at matan na nakakita ka dakwada. Tinasaya at awakak ni Placido. Ay baka mukmat lang ti ayan ko. Anya ti kunam paro? Nagsakit ti tiyan ni Amira, iti ininom ng agas na. Wen, nanang. Isuadinan inulit. Ken, saan kay tumatan na mapanagal-ala iti kasya klase ti agas? Madimat. Alawan, sa anak to na mapanbaro. Aywon gayam. Imay itay da Jerwin kan dagiti kakadwa na akinasarita nga agdekorasyon iti simbaan. Ano timbagada, nanang? Dumawdawat da iti pauna abayad. Tapno adakan igatan da kadagiti usarendang agdekorasyon. Aglalo ket pati iti arubayan tayo ket dekorasyonan tanto pay kanaw.
Kasta ka ni, mano ka nung ti masapol da? Uray 5,000 kanulaan baraw. O sige nanang, awagak to nga ron ni Jerwin, tao may nanalaan. Kat ni, talaga dandanin ti aldaw akasarmi kini Amira. Mabalindan ti aggatang iti pagdekorasyon da. Sige, be. Bye. Asino yung kinasari tayo, Mayor? Nehepe, imbaga kamapanda iti lugar a pagkikitaan da senyoram kandag iti tulisan. Imbaga kadimatlaan ni Madam ti lugar. Ano pa na, Mayor? Wen, tanagbutang iti makita na dagiti tulisan. Isong inawagan na katimpakamuna mutlaan dayan na. Sa dino, Mayor? Ije kambusanto ti balay kali. Anya? Bakras ti bantay dagay akampusan to, Mayor. Kan napuskol dagiti kayo sa jay. Narigat a makita dagiti kalaban. Talaga na pagkaday ja lugar. Na nakapanak mo ti din. Inkamimot ka dagiti kakadwa tayo, Mayor. Saan? Di kay makiramramanan. Tama nga no adala nga may sagmak yan ako. Kinamangan, no makainkwentro yumanan dagiti pulis. Amira, napaano naggatang na Jerwin iti pagdekorasyon da iti simbahan na pagkasaranta. Dandanimot nga minan ti kaaldawan ti kasarta, Mikel. Wen, katamon, nakaragrag sa kaklaunay. Tauray ado dagiti simbang bay manan apan nubo. Mananga si unay ti Diyos, tanalasatan tayo matlamin. Sapay ko mataawanan ti dumutang apanubok, Mikel. Awan mo't nga tan. Ken, panagkunak. Di na tayo baybay anti Diyos, Amira. Masikuranak dito'y balay boyong nga gururay iti awag ni Agripina. Iswaro Marta, Sa dino nga rin ti papanan tayo, Mayor. agkita kami kin Engineer Juan. Kahit ko makasarita panggap kadag iti plano. Anya man ti plano yun, Mayor. Tapno sumardengan dagiti kataluna kamangilablaban ama agraryo tinaga. Patakdirakon kadagiti pasdek ama balin apag namayan dagiti kailyan tayo. Anya tiran tayo nga ipatakdar, Mayor. Mangipatagdera kiti pribadong eskwelaan kan ospital, agraman apartment kan restaurant. Wow! Nagsayat laki din dahi ta plano yung, Mayor. Sigurado nga ado ti mayat. Akakailyan tayo dahi ta plano yung. Ket no kontraan dagiti kataluna ti panang ipatakder ko kadagiti baga kapasde. Sigurado ngagbalinda kontrabida kadagiti kailyan tayo. Lakit dahi, Mayor. Ala, irwar mo tilugan iti garahe. Kasaritak ni Engineer Juan. One, Mayor. Hello, Agripina. Placido, mabutbutang ako na yan dito eh. Nag-ano na tulisan. Pasig namin alampong kas barbasan. Magkakabilag pa nagiti armasta. Pato apanggis. Kunak man no di ka mabutang Agripina. Imawag tamang ano di kanton makasarita pa eh. Anya, tapayakas na tilablabinan. Nagpakita ka ka din kadakwada. Saan pa yan? Kapanang kunak patayin na lumakita na. Pato apangkis. Sana mabalin na matay ka. Ta sino pa'y timangiwanwan ka nagiti negosyo tayo no matay ka Agripina. Sinvergüenza. Nagitipay lang ka di negosyo tayo ti pampanunutam. Gapo, tanapatid kanyak dagiti negosyo apagbagbagnagan tayo. Napatpatag ka di pay lang nagiti negosyo tayo gam siyang kasawam. Wan, saan man kini Agripina? Ibaon mo nga ron di boyong dito eh. Tanakadwa ka sumango ka nagiti tulisan. Sige, no isot ko na. Ora mismo, umay di tanda boyong. Pato apangkis. Anya? Saan ta nagtuloy ang mapanigay balay ni Engineer Juan, Mayor? Wan, tada na patag pangibaunaken ka. Sa dino, Mayor. Danudem ni Senyora may kampusan to ti balay kali. Di mat sana kayat nga damang kadkadwakin ko na, Mayor. Kaya't nangarudan, iso ngay babaon ka. Ag nervyos ka no makakita ka nagiti barbasan na tulisan.
isukahain katalunan. Una nga napanmutan dagiti pulis, Mayor. Mayat lada nga oray makita da ka dagiti pulis, tamo damit na makanawang ka. Kininyawag kon kinihebe. Ala, ingkamat dumano ni Jay. Agdig na ikan, Buyong. Uwan, Mayor. Madamdam ti panagpakita ka dagiti tulisan. Barang no dandanitan ni Boyong. Doña Agripina! Ti lalaki anak katakdar itinatayag a pansyon. Pukpuk kawan na kon. At daga ka rin dito, Doña Agripina! Diyos ko, anya ti aramidag. Ang pakita ka din. Irwaryo ti palo tayo! Rifose! Ti anak ko. Rifose! Iso dyan inruar da iti kasamakan anak kabusal tingiwat na. Nakakasiw na iti anak ko. Anak! Anak! Ikatan nyo ti busal tingiwat na. Tapno makasaokan makaaga sa nasayaat. Waya-wayaan yun ti anak ko. Tasya kunti hostage yo. Apaya nagkakatawa kayo. Saklatan ti patayan yo. Waya-wayaan yo ti anak ko. Wes! Matay ka! Boyong! Ops! Ang yaman at nagimtagamat lang, Boyong. Ti anak ko, binusalan na. Nakakasi. Saan pa ilang nga iso ti asik-aso nyo, senyora? Umay kayo. Im kayo aglingad. Ititagyapon ti kayo. Umay kayo, senyora. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.